Eina vâ liata arohapa, kyhpachâna ryhpazao heih awpa ta, ano tlai khizaw la a zupa ta. Kraws liata pahniena parai a zao. Leina vâ aryhna thâtihpha moto châta, pachhana thâtih ly pachâ. Hmotaopa zydua hnohta chho awpa ta, Beipa Zisu ta bie miah pie haw. Keimo Krista hro hneituhpazy, khizaw hmo hro leipazy siesaipa ta, leidiazy tlua ta pachha aw vei. Eima maohphaona sâ chaipa châ cha. Leina vâ aryhna thâtihpha moto châta, pachhana thâtih ly pachâ. Hmotaopa zydua hnohta chho awpa ta, Beipa Zisu ta bie miah pie haw. Thâtihpha pahno moleipazy hnohta hrona châpa ama palei hai, thi awpa ta chhihthapa zy cha. Kyhpachâna ku thatlô ta pachha suh. Leina vâ aryhna thâtihpha moto châta, pachhana thâtih ly pachâ. Hmotaopa zydua hnohta chho awpa ta, Beipa Zisu ta bie miah pie haw. Aw, tawhta he, Mr. ta, headmaster, superintendent, pension, pathiana, he râh rao ngâsâ ta ti nge be na pi ta, tanoh ta, te hala ta ka em nu pa, mai ta la na DM panai, education, ta pi ta bu di to, am he be thao pi ta be lo, ti ma pi ta. Cha khao la ta he MSDA ta, e ba he tu na to, e be chi tu na to, he to thao pi ta be lo, he te pi ta, a tao la ta lom di re, tu mai ta lom di re, te ta. Cha ta la he, he khun ta ai na ta. Zon hai la ta zo, ta, he ve hari ta, tu na zo to, ta na ngai de, pi na ve zo to, ti ta za, he pathiana program, mai ve thao tu zo, pi thao to za, lom pi a, ta ta ra ta i, o, ta ti na ta nai ka, he, kai, school la ta za, na za, he, e pathia ta za, Zira ta na ta khau kha to. Ti ne zai ta te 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 ti. E pha va ta na ta. Cha kun te te ti e nei pa thei ta pha le bi chun ta ta kai ta. He ti a lau ho pa te ti pha he chau e ta. Cha kun te te nai cha lau ta la ta do ta ti e khai do ko ma. A ti te ti do a lo ma va cha na ta. Cha kun te a le kha na te ti tha ta te za. Mai ne o la van ta he ti na problem he mai ne ha la o bi za. Ti ta ne te te i. O te pi ta he te ti do. Program no bi thu ne bi za, i tu ta nai no za, bi tu ba, pastor, ama ki pi nai ta ta khau la de ta bo ha de ta le tu la, tam ha, i tu ta nai no o bi za, bi tu ba pastor, pi pa ta. David kha na khin thei sila. Cha thawng tawh ra, thei nang te na thei sila. David na thei a. Zawngiahna nata hmeiseihna a teh ei ta, siana nata a dena ta a seh ei ta. Hmeiseihna cha a lei tawhta phu ta, siana chata a vâ tawhta za moh haw ta, Abeipa chata hmo phapa pie aw ta. Eima lyurâh heta atheipa a pua hra aw. Abeipa Khazohpa eima vei kha ngiachhiena bai hmâ na bai châ mawh sy. Amen. Atanoh ha eima headmaster, Masa Sira ta, kô 20 na râh, kô 2 hlei, chakaona rai, pahria ra, a lei mai ta kô ra, peisaw thei awpa a vaw châpa, a rônah ta mai ta kô na ra, he, thei khô no che, ama pension daihti ma ra, patlô lei ra, thei lei ta khô che pi ei ra, ta haw che he lia ra, a pha ta ra, pension pakhei thei aw che vaw châ he, Abeipa khokheina nata chhihthana pa, a rônah zie he, a vaw la sia ngai kô ta he. Bible lia ra, eima reih hawh kha ra. He Bible he, eima Bible lia ra cha, Zawngiahna tah he vaw hmô pi ra. Paliena vaw hra la tha lia ra cha, Ngâchhihna tah ra vaw palie ra. Ngâchhihna ra, ngâchhihna nata hmeiseihna pa thâtih Bible lia kha vaw hmô pi ra. Cha ngâchhihna cha ra, a thei pathei ra. Cha cha râh zydua lia ra, a phu teh tah he. Bible paliena vaw hra lia cha, ne hra cha. He, pachuna rai vaw hria no ta lia ra, chakaona rai pha ngaita vaw hria lia ra. Ngâchhihna pa na dei no lia chi ra, chakaona rai vaw hria lymâ ra. He, chakao zy he, a pha ngaita kaw ra, mohôh ra, pachâ ngaita kaw ra. Atanoh he vaw pension vaw pua thei aw zy vaw châ ra. A chakaona pa rai vaw hria chô lia ra. A thei la hluhpi hmô va vaw y ra. Cha cha, a thei la va hmô vaw y cha cha, ngâchhihna cha e tah he. Atanoh he sia ngaita kaw ra zawpi zy, ei ta hla kha, a vaw châ. King Martin Luther Junior ra a reih cha. Ngâchhih ngaita kaw ra, raihriana pa a phana zy he aw reih ra. Vâlyuh châ no zy chhao ra, chowkidar châ zy chhao ra, thituh châ zy chhao ra, vâlyuh châ no zy chhao ra moh ei ra, a vâ tawh zy moh ei ra, he su liana he ra, chyhsa sia ngaita kaw va, pha ngaita kaw va, a pipasô chyhsa ma y na, tah ma pahno thei aw ra, raitha va ma hria aw na châ e. Thituh zy chhao ra, tiama ngaita kaw ra, thi aw na châ e, tah kha. Martin Luther ra reih ra. Atanoh chi he, he school zy, he school tawh ra, chyhsa hluhpi ta thei vaw pua ei ra. Ano chakaona rai a hriana zawzy, chyhsa châ zawzy châ pahno. Zawsi zy chhao ra, chakaona rai a hria no lia ra, ngâchhih ngaita kaw chakaona rai hria ra. A châ teh ra, Abeipa Khazohpa râh, a châ miah palyupalih ra, byhnâ pie. Ama ta dei, ama ta dei, chy liata ngâ chi ngaita kaw, eima hria he na, Abeipa Khazohpa palôhru a ly châ e tahpa kha, cha atanoh he eima thei awpa cha kha vaw châ. Cha atanoh pension pathi liana he ra, a vaw la pathi. Zawsiza a hmo tao liata, ngâ chi ngaita kaw hria ra, a thei zawzy mei ta chi chi za, zawsiza, a phi zy chi he mei pathai chai ngam ta, chi ta rei hria, a phi zy chi, mei phi a pasi zy chi pathai chai ngam ta. A pu he ra, vaw moh ra, he he la, zawsi a tao la châ e, he lia he za, zawsi mei phi a pasi ma châ e tahpa ta he, pahno thei aw ra, ngâ chi rei hria ta. Chavâta ra, zawsi kha Abeipa Khazohpa palôhru aw ra, a dei ti lia rei hria vâ ra, a châ teh ra, Abeipa Khazohpa palyupalih ra, a sa teh lia sa e tahpa kha, Bible lia chu ni chi vaw châ. Chavâta ra, he, eima headmaster chi, a ly ngaita kaw, tlâ ngaita kaw, hria thei ngaita kaw ra, a vaw pua thei la na zy na ra. A saw no zy, pi tlai ngaita kaw ra, pua khei na khu la châ zy, vaw pua thei la zy he. A rei hria na thei la na châ e tahpa he. Atanoh he vaw la sia ngaita kaw. Chavâta ra, keima, maniah kaw khei awpa, hi na vei ta pahrâ zydua chi chi ra, a hmo tao he, hmo pha awpa peimawh ngaita kaw na tahpa kha, atanoh he, education program te, chi chi te, vaw rei khei vaw châ ra, awnano la châ lei chi ra, chakaona rai na, na zy hria ra, rei tia châ vei. Atahmâ he, secretary châ ra, local secretary châpa ra, Presbytery lia ra, secretary châpa ngâ he châ ra. Cha tu ra, awnano lia, eima nôpaw châ. Cha na zy chi ra, he, chikô no he, a châ no hawh ra ma, tia ma ngaita kaw a hria na va, a thei la na atanoh he, ano lia byhnâ luti na ra, ano lia ra, a paw pi ngia ngaita kaw, chi na vei ta, a ra ma hu zy, a lia he ra châ e tahpa kha, atanoh eima thei aw ma vaw châ sala. Cha chi kei la, thlahchhâ ma pathao vaw hnei tua chi la, khei cha. Abeipa ringpa, kei na pachâtuhpa Khazoh. Na ngiachhiena kei pachâna zy a thei maniah tao chi ra. He, eima chakao la kha ngaita kaw va ma châ chi ra cha. He, middle school lia ra, kha châ ra kha ma, headmaster sâno rai zy vaw hria ra. Atanoh he, pension pathi thei awpa duasu lia ra vaw dua ra. Na vaw chhihthana zy na ra, na vaw mohôhna zy. A ly ngaita kaw pension zy pua thei aw, na pasai la zydua vâ ra châ lei chi ra. Eima Beipa Zisu Krista moh ra, a ly bie eima cha hla. A rei hria vâ na hmo tao zydua kha, khi na vei na tlâ na râh châ ra byhnâ na châ aw vâ ly bie eima cha hla. Kei na pachâtuhpa eima Khazoh. Atanoh keimo lâ tawh program vaw tao pi ra. He program zy he ngiachhie ngaita kaw ra. Na ku pathai ngaita kaw lia na rônah châ cha hla pi ra. Ngâ ra, hlao tha ngaita kaw zy ra ni na châ sala ra. Eima daihti keimo pôh zy ngiachhie ku la ma châ vaw sa. Eima Beipa Zisu Krista moh sia moh ma châ hia. Amen. Beipi thu la hla tapa ha, pakha, he pakha pla ta tara pi ta, ta la hla pakha ta na eima ha ta buan beipi mei ta. Tanoh cha bie rei, bie mai rei o, khai ko tu, tu ta buan bei ha opening song ha. Ti ne za, beipi thu la za, hai pakha hai na pa la ta. Tanoh he, ai la kha za. Headmaster pension pathiena program a châ buan te. Ti lo nga sa za te ti eima ha kla te i su pi ta. Tahmâ he, a ngâ va za, palôh palihna, papi thana, te ti thu la za, eima ha tu va za na ta. A ngâ va ha, o re tu sala he la, ve bo sala, ka ma ke tu va ta sala, school bo va, student, teacher bo va, da student bo va da papi thana, eima thei va ta sala, a ngâ va ha, o re sala he la, ka ma ke tu sala. Teacher vaw la ta ha, papi tha ta mai hnei tu la. Tu mai pi tu su la, tu kha. Student la ta ha. Ana, mai hnei tu la. Papi mai tha tu na tao la ha te be lom he se. Ha bo ha le ha ro va pa kha, be lo pa ta. Ha kai school la ta tu tho be tho ha le ha, hnei to. Ta ra bon te, ha ha. Kai school ai da, mi ta da be tom ta be ta ha ma ni ta pa he. O, to ti ta la he. Eva, EM, Education na da, EM, PWD, se hal ta da, mo pa na du na he pa pa nai, ba mai de du rai la, ba pi ta mai ta de tu mai da sa go khai ra pi ta. EM ta la, bang bi bai he se. Oh. He program, he ei ta ve phi ta na tu man he le na khai ta program ti ve ra ta ti ha. Ke lo ma va, ta sala, tam ha, Mr. MHJB, Executive Member, Education, Middle School, Taituva District Council lai za, Education lai nu pa te za, di rei na te ti tum ha, e sei te ru, ama e su ta ta. Sipuva chairman ra. Zydua Reverend H.C. Teivachi ra. Zydua la Zydua L. Priscilla, EM PWD ra. He, ia ra, nai pa ki ti ia de. He ha ta ra, ia mo ti ia. Nara, headmaster, ti si ra ta, a he la ra, ti no de, nara, staff no de. Ti su, ti ka le ra, ko no de do, nara. He, student no de do de. Ka ne le ra, ko si, ra ta, headmaster, ka si mi le ra, ko do ti na ha. Le vai ta ko nara, a ro le se ta ngai ta ko ha. Ko tha ra ra ko ta na ko ka si mo ko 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 ya. Ka chu ka na ra. A na a pe so na le ra. Ko la ta le ni ti ra le ni a le ko a ko ko ta ta le ti ko ko ta ta le ti ra. Ta ra pa the le ra e ko do ti la ha. Ko ni ta ko na ra. Hla na ni ti, ti tu va, ni de ni si Krista mang ga. Le ni de, e ni se. He, polo ni ya va si ko ra da pa ha ra pu va si ra sa he. E ni si na, si ha den ra. Ve sa va sa tu ra. Ana, a ke le da ra pi ti da ra, ke ke le da ra pi ti da ra. College va, Christian lo ka za ko, a bo pa dua, bo pa dua pa thi ra. Tara, ma pa dua pa thi ne ra za. KBP member ze, hi ke ko pi ra. Sa ra za ra. Ong na wi ma sa to ra za. KBP ye ma wa dua mi ra, ha pe le mo thi le ha mi ra, le ma na to za ra. Kin de ko tu ya, na pa re la, tha ma ma ta, ta ta le ne ra. Best, best ta, ta so na, ero ta, ta so na, deno ta, ta so na. Ri ko ne ti mo ko ta ra. A le ta na ta ro le ra, a sa ti te ra. A ta ta ra, a pe ti le ne ra, sa le ta le, ri ko pa ma ta. Ta sa ra, ne ko se ni sa ra, ta a le ne, a sa ti pa ra, sa le ta ra, ni ra, sa ta le ra. Ni ra wa ti na ta ra, ni ra. A sia ta ra. Sa le wa pa sa ta ra. Sa le wa pa ti na, ni ra na pa hu na, ni ra pa sa le ra. Sa le ra. A pakha rei a thei le, dai sâ ngâ ta Khazoh na tlâ na ta ha papie ra pao thei he. Pachâna ra ngaitapa na ra. châ ta. Khazohpa bie ra, a khinarâh a siana tua tua la. Ngiapâ tua kha, a khinarâh a siana tua tua kha cha. Hmeipa za, Khazoh ra na beichi aw kha. Khazoh ra na beichi aw za, patu cha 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 cha, ya ni tua kha, kha la ha. Ta eima rei khu, tha te no za, te so ha, eima hei chi na khu. Rei da le, eima thai te ko te la, eima ta ya hei ta, kei thong ta ha, tu le, ei te so tu ki so, eima ta te, eima te he, te he, he, eima ta. Tua tua aw, kha tua tua lei tu na, tua tua lei aw, kha. Ei tua tua te. Hmiapasa aw, kha hmiapasa lei pi ra. Hmia, hmeipa aw, kha hmiapasa lei pi ra. A ka lei ko na. Dia chu to, dia chu to ra. To lei ni a du phi ra, na pa na kha ra to na. Phi ra no ka, am to phi. Dia chu ra du phi de. To lei ni ka na la, dia chu ka hmia la. A na la, wa kha, a hmia la ka tha, ka lei dia chu ra to chu la. Ka thei ve. Ka thei ve. Hmiasa aw kha na hmiasa ve. Hmeipa aw kha hmiasa kha. Ta kei ra thei ve. Kei ko ti hmeipa aw kha hmeipa hmiasa aw na am to ka kha. Hmei di ti. La, di ti ye sa ve si la. Ka a du ki ki le la. Ka la ba ka. Te so ye pi na. Kum ka lei ko te da. To lei ni la pasa de so ro to so. Lei ko te. Mara ra ni ma do ho. La ki ya la ta ko. Hmiapasa aw, hmiapasa da ra hmeipa aw, hmeipa aw ta. Hmia, Khazoh ra ba na di ti. Ni ti ba ni da cha ma tha ra. A lei ni ko. A tua na pahno lei pi ra, hmeipa aw kha, hmeipa aw kha tua tua cha ma ta pi ra, na, Khazoh ra cha ba cha na dia na pi kha tua cha ma ta pi ra, lei ko hmô pi. Khazoh ra za rei khang na za he cha, a khinarâh na ra, a khinarâh na ra, siana. Kha ma Khazoh khinarâh za. Zisu Krista thina thei hi na, na, kei na pachâ no kha ki million ra. Bi a vaw hnei ta na, ki le ra a vaw bei na ra. Khinarâh za, khinarâh liata za, a beitu kha ra, a beitu liata khinarâh thei lei ra. Zisu Krista kei le ra vaw bei cha, kha a bei na khinarâh vaw cha. He, awnano u liata ra, he, siatlai, awnano u liata ra, he, khitlai liata ra, Zisu Krista a bei cha kha za, a khinarâh padua ta cha. Na khinarâh vaw tlô mawh sy, ta ta za, Zisu Krista a bei aw, a bei. A bei kha cha. A khinarâh vaw tlô ra Zisu Krista a bei tlô lei cha kha Zisu Krista khinarâh kha châ vei ta na cha. Cha, Zisu za, Zisu Krista a hneitu za, Zisu ta khô da ra, tu no za ha, Zisu, a mo liata ra, a khinarâh tlô a hmô tu na cha. A khinarâh a hneitu na namba cha lo tua ta sa lei za dua tem chu la kha la ni pi na sa ko. Cha lia la ma za kha lia ma sa cha rim hmô, i pi thi kha ma ra. Lei ko Zisu Krista lei ko tu lei hmô chu ra, eima hmô lia kha ra, eima ta bei si lei ko thi ngei na. A siana, vaw ta. Kei ei sia ko ngei na, ei pha ko ngei na, nâmo nama sia ko ngei na, nama pha ko ngei na, ei pakha tiama ko ngei na, Biehrai, a chu zy tiama ko ngei, Sunday school chu zy, ei thei le thei zy tiama ko ngei na, na. Kha hawh zy dua kha Khazoh ra, a ly chaipa châ vei. Cha hawh ra rei sala, interested. Khazoh ra kha, na na siana, kei siana kha interest vei. Cha hawh bie kaw rei ta na ra. He lia pastor a tei la ra, nâma za pastor a châ, a chu lei hia zi ra, theology chu lei hia châ, ama bie rei vei dei vei. Tiama ta ra hria tu nang la, hria nang la ngâ za kha za Khazoh ra kha. Ta cha, na palôh lei na vaw ei zi, na vaw ei cha a dei la, na dei kaw tu hi, ei rei kha na cha. Kei siana la ma, kei phana la ma Khazoh interest vei. Siana, a siana tua tua la ta za he cha. Kha, kei siana za lei ra, Khazoh siana kei liana ra vaw y ra, keima si pa zy ra, a cha a kaw la ta, hu khu kha kha na Khazoh kha. Khazoh kha kha na kha. Pawla za, Krizyhpa za tao la ta ra. Ano deikua za kha, Khazoh ra, ano hro, a hro kha transform panano ra. Khazoh siana kha, ano liata a kaw la kha na kha. Khazoh siana kha cha ta, keimo liata, keimo kha nia panano thei. Eima hro zy nia panano thei thei kha a kaw la ta, Khazoh kha cha. Chana ra Khazoh khinarâh. Keimo liata tlô sala. Khazoh siana ta rei eima kaw hro ta kha Khazoh rakha cha. Khazoh cha bie chhâ ta kho, ta cha kha cha. Miena baw zy, economics a zu na, miena baw zy, economics a zu. Phusa ta kha, nama khizaw, sô ta kha, sai ei thei zy na. Hawh zy la nama reipachâ khô vaw ta ngâ khô finance a zu. Râh lia tlô mu paw lai zy pachâ teh u, ta zy kha, fashion cha zu. Na, keimo zy fashion zy ha, eima ngia lei pathei na ta pi rei, phei kha ma kha zy Adidas zy, ma kha kha zy. India kô zy hara, ta zy. Khâ vâ khâ zy ku na, kha ta ma la brand kô zy kha ma kha zy. Khazoh rei nia bie chhâ awpa zy. Kha zy du kha cha, economic liana zy, miena baw liana zy, finance liana zy, kha lu liana zy, kha kha cha su zu rei peimawh ma a ba sa cha. Cha zy du zy cha bie chhâ na ta. Thiehpa kha, Hezekia kha, khâ ma bie chhâ khô. Khazoh cha sa bie chhâ ma na cha, ta kha ei vaw rei kha va cha. Cha sa ngâ cha. Cha hmei ra, keimo Mara râh lia he ra. Keimo Mara râh ha, Khazoh rakha nia châ ngaita kaw ra. TB vei zy TB thôhna kha pie va châ ra, malaria vei zy malaria thôhna kha pie va châ, saram kaw tlâ ta. Cha zy ra Mara râh ha, biehrai zy dua zy, ei kha la cha nie kha thei lei vaw pi rei cha sala, a khihna râh na siana tlua tua la, bie chhâ nama châ ta, ta châ ha zy ha sala zy. Ei malaria eima pasana zy ha tlâ la baw. Ei TB vei zy ha tlâ la baw. Na, ta zy kha pasana zy tha lei ra, zy, zy. Cha, ei vaw rei kha châ cha na zy. Eima, tuna rei pathlie va, eima headmaster, Upa Sira sa he. A theina ta hawh ra Khazoh khihna râh. A siana tlua ta, a châ rei zy pahno. Khazoh râh, ma lu pi ta. A za bie chhâ hra, a za châ cha. A rô nei ta ngaita kaw ta. Khizaw lia he la khâ ma. Khizaw lia he la keimo, eima pi cha ka râh hawh hnei pi ra, hmo ta zy hnei kha pi ra. Motor a pha va hnei ra, a pha va hnei kha ra. A pha va ra, a pha va hnei ra, a kha va hnei via vaw kha ra. Na, pa hawh pass ra, pa hleino pass kha ra, pa hleino pass ra, BA pass kha ra, BA pass ra. Kha doctor engineer zy vaw châ kha kha lei kha lei pi, khizaw lia la, eima pi kaw ta rei pai vei. A pha zy lei pha zy na ra motor zy hnei kaw hra sala vaw thi ha sala na. Kha va, thlâ kô liana ra, thlâ kô liana ra he ma, kha zy dua kha ma tlâ pi. Eima lei pha zy thlâ kô, fie charu, fie thôh lia rei ma ngia khei thei tlâ ma, ngia khei tlâ pi. Ta kha hnei kaw ngei na, thlâ kô liana ra, lâ ma ra, India bu bu liana nia pasao lai sala, ku va pa kha chan ta lei thei kaw ma, ma na sa kaw ma tlâ vei. Thlu hra ra vaw pi ra, thlu hra ra, sala, sia ta di rim cha. Ano dei kaw tu za, eima hro chhôh no daihti, chi ngaita kaw lei ra. Khazoh khozie ra, eima aw ha. A za peimawh ngaita kaw. Khazoh khozie hawh ra, keimo la ei thei pi. Ano dei kaw la ei thei ta raw lei pi ra. Khazoh chhôh ra, keimo he nia pano thei, nia transform thei. Na, nia pano thei. A khihna râh chô na cha sô pahno lei ma thei. Khazoh ra nia pano thei. Khazoh siana keimo lia ra vaw ta kha keimo hro khei thei ra. Keimo lia rei mo hro khei thei Khazoh Thlahpa Pathaih ra tao thei lei a tlâ vei na, ta khei pahno cha. Cha na a khihna râh na siana tlua tua la ta la ru du na ta cha vei. Keimo ra tao pi Thlahpa Pathaih ra na nia chi tha. Thlahpa Pathaih ra, eima lia ta la tao va na hria aw va nia ta ra nia chi tha la khei cham tao thei vei ma chei ya. Ano dei kaw tu keimo eima palôh ru va. Cha sa vei he eima vaw cha. Keimo he lia vaw duana ta ma bie rei kaw hi. Ei thla va, ei palôh ru va, ei sâ ra, ta ma ei dua. Cha hawh châ vei ta, cha kha thla va na pua sa sala, ei lia pua ni thi la la. Sa la ri na pua la ri cha ta ro na. Sâ va, sâ va palôh ru va thla va. Khazoh rei eima thla lia ra bie nia vaw chho ra. Bie nia vaw chho zu. Eima palôh ru ra vaw process ra. Eima pôh ra kaw tum pua, a kaw sam pua ta ei palei, ei pakah ra kaw rei kaw hi, na, kha cha cha. Cha hmia za ra, Khazoh ra nia a pano thei lei ei vei, ano dei kaw du za, nia pano aw ra eima thla lia Khazoh ra bie vaw rei ra, eima palôh ru process ra, eima pôh va, eima palôh ru va, kaw process ra kha, keimo eima kaw tum pua cha ta na ra. A hawh du, aw la za. Ma na hmu tlâ bu vei. Ma ra, na pahno bu vei. Ei bu vei. Ta kha, eima tu ta, kha kha, Mara chhao zy eima hmâ ta cha. Khazoh Thlahpa za, thapi ta bie cha reih leipa ta, ano ta ra, ano ta ra, kho, Eliza liata, thli vaw phi cha ma ta ra, alô zy paki pakhai ra cha liata, Khazoh eima y vei, alô vaw sie ra eima y vei, mi vaw kâ ra eima y vei. Khazoh za, o bi ta o na ta ra, cha hawhna châ e, ta kha, a vaw chhu ta za châ cha. Cha hawhna za ra, keimo liata bie vaw reih ta ra, eima palôhru liata bie vaw reih ta ra, Khazoh bie ra, keimo liata bie vaw reih ta zy. Khazoh o thei ngai na kei Khazoh ra, Khazohpa bie na chho ngai vei, ta thei tlâ pi. Cha na va khei za, Khazoh o thei tlâ na na ta cha khei za, tahmâ kha pua la, molei tu aw ra, kei pua tua. Khazoh ra saw pha vei tahpa cha vaw chho la. Na ta ra, o kha va bie, Khazoh bie nia vaw chho kha na, eima papeimawh sa aw vei. Kha hawhpa eima zie zy thai va na kha eima palôhru ra, eima pachâ peimawh thai cha khei za, Khazoh ra, na, nia chi tha, cha za na, a khinarâh na, siana, tlua tua ta na za, a la sa sa. Cha na ra bie cha aw kha Khazoh ra, ama la ha. Na, ano deikua du cha so ra, eima kha mo ma ha, eima peimawh cha châ lei vei. Eima peimawh cha ma, eima kha cha chu châ lei vei. Khazoh ra eima kha ma ngiapâ lei vei, kha ma ngiapâ ta, eima peimawh na, eima ngiapâ na ne. Keima ha, Mara rai chakao aw ra zaw thei na peimawh ha sa lei na pie la ha. Khazoh cha ra, Khazoh chakaona liata, rai peimawh sa la rai lei na pie la ha. Deikua dei peimawh lei ma ra, na pie vei ta rô na, peimawh. Peimawh ngâ ta kha na, ei chakao vei. Cha na ra eima sa, eima, nota eima hrona liata ra, a châna liana la ta Khazoh a lei ra, a liana ma na za khata liata ma na ra, Zisu Krista ma a phuh tu a parao na tu, eima châ ha ma za ra, kha liata ra Khazoh ra a châ hawh kha na ta kha, a sa châna ra zy kha ngai ta kaw sa ra, a sa châna ra he ta za liana, ta no liata he ra, Pu Vasirasa headmaster, kô pension ra, pachâ pathina liana ra, ei vaw dua thei va rô na ta ngai ta kaw na ra, ano na ra, he, hma tla, nza pha, Christian pha zan hei kaw ra, ama dei pi châna na, vaw thei ra, pachâna ra rô ta ngai ta kaw na ra, cha lei su cha lei ra, eima no na ra, he liata keimo sua du thei ra pi ra, a rô na ta ngai ta kaw ta, Khazohpa byhnâ, nia pi zydua, za Khazohpa byhnâ pi zydua, he, a za rô na ngai ta kaw. Cha na ra he, khizaw he, khi pi so palôh, a châ lei va za ra. Khizaw liata ra za, appointment hmô na ra, pension na ra, o sa ka ra, za hawh za ra. Khizaw liata ra, khi pi so palôh châ lei ra. Âmo dei su châ lei, âmo nôpa dei su châ lei ra, keimo nôpa dei su châ lei ra, eima zydua ta ra, pakha pakha ta ra khizaw pasai aw na sa cha. Deikua dei khizaw pasai so ra keimo za, ra pha vei va hnei va, za pi ra, o za hawh cha, cha na ra he. A rô na ngai ta kaw ra za pahno na ra Khazoh ra chi thana zydua na ra, Khazoh ra, a pali pali zydua pachâna ra a rô na ngai ta kaw ta, he khi chô liana so, he khi liana so ra, he ma sa cha nei su châ lei ra, o na liana so ra, o na pu phi, a vaw châna zy pachâna ra ta ngai ta kaw na sa, Khazoh chi thana zydua va he ra, a lei bi he ri li thei thei ra sa ra pahno lei na ra, ta na he vaw ri va, cha sa la, cha la ma sa. MTM za chi va ti pha ngasa, mai dei va za, che te lo me se. Pahno za pi rei ta zo de ha, ei palôh ru za kha chara de gu va sa sala. Tana he, pension pathina program ha pi ta, cha nai za the la na zo ve lo che ma na cha, he tha kha zo, he khu za, a ku lei za patha zo cha pi ta, pension a to de ti za, a ve ko la va, o khu lei zo, pu pi, a on tho ai za, kai na headmaster, Deikua cha, ama nô va za, he, tanoh kha phi cha, ni ma cha, a pi zo pha cha, kai zo chô, ma cha pi zo pha ta, ta ve lo cha mai ta, von de, he ba he pi sa ba lau cha ha. Cha de cha, ama nô va khe ta za pension a tu ha, he ve lo chen cha ke ta ha he la na. Zai ve lo na, every time ka cha ta, o, ta la he, program he cha cha ta pan na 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 ta ha pa ha, Pachâ ta za mai hnei thei leipa châ sala. Tahmâ he, Solo, Upa Hlutuina pi ta, Liatha K. Estheri, KTP Siatlei za, hâsona mai hnei tyhna ta cha khao la za, program hro hei pazu leipa châ sala ma, mai hluhpa ta. Liahthai Esther, cha vei la hmeiseih. Tahmâ he program sie dei cha vei la, he lei su. Lei tua he la, nei vei la lei no tu mo. Ku lei, ma cha, ha va. Tham ha va. Tham ha ma. Lua, lua ba. He, sira sa headmaster. Ba ba salute. AC Beizao, teacher. TT ba Beikhaisia. TT Venhadosa. Thamhau. MC pa. Taza, he bauza. Ano ne che ba school tu thoi, he ba. Kei chhotu. Ta ha he go te ha se. Lua te ka he go. Ha lei za. Ama he. Za he la zom hap ta te sa pi ta gon te ma ta nai ha ma vi ta. Ma he vi la te lei za pe zo ta ta. He na he se te school lai za he la ta na za. O, a mi ta za ko ta, hi zi ta ko mini vi la re vi. O. Se su le school le ta, sa ta mi bo ra, teacher ta mi cha ra ha. O. A ti za teacher ta le chu le ta mi bo ma cha ke. O. He la za. Pachu be he ti ti ba khe. Yo, ta. Du sei be la pa lu par te. He he, Elder Rao. Ti da ra ta. Ama he, pha ni, sa, school cha ma he, ma nam cha ke ta. E rei pa khai sa, o. Ne vi ta pha te ba. O. Nai he, e tha zo lao, cha ma da. He la e bie tu ba, na za, EM education, lo sing a sa la mai ta la ta, cha ta za he MHTAI za, e mo pa na zo mai ve ta la pa ta, cha ta la, he headmaster, e cha la na hu na zo za mo pa na zo, mai he headmaster, Sengkino he, Has, a le kha nai za, a poi ho ri ra bun te, lau cha ha, ha ve se sa the le chu e. Ka ha, ha ve chip nau che ma tra ta ze che, na e sa vo, a mi the ko ve. Cham te te na e pa the zu cha, zi sa pa ha, sa sa tu wa e te ki vo. Mara o pa kong da ha ta the ko le e pa the zu cha, cham te le hai the ha, e phu cha ha, kai cha bo ga. Cham te lau kei su lo zo che, to kei lo ma sa na ta, Ta he seiha ta vizu na hluai ta, hasa the na he la chata na zo he, a ta na zo aw ly ta, cha bu de lau che su le ki ba cha na ta. Chati cha la, tahmâ he, ei bie tupa, bie reina te ti, tei ti na ti ta. Ama khai ta la, bie reina hnei aw, ei bie tupa, LPC la, ei phi pa ta. Chairman, bie reina ti pha zo, mai president, mai hma za, lôn bia, za pha ta. Eva, EM, za sina sava, middle, i tai tu van za. Am no zo, Mister, ai za leader na zo, nai pachu tu na zo, za he ba khu ta no pa na zo, za no pa, khau thau ta za, le vo na zo, le thau za, lôn bia, za pha au ta. He nai de di za, he pu va, Sengki pa he, March thla pua ta bon de March thla ha, ni pathia phu ta la sa sa cha ta, ma April cha ta, he program ha va, ta va ha, o ta hlai ta. Party la he za to va sai ta, kai zo mo pi he, party ngi chen va za, MDC zo ta cha the chu pi ta, party le he, tlô de ti nai cha le nge le the cha va ta. VC tlô de ti cha bon de tor va sai ta ze he la ha. Party to ti za amo tla bia la hria ta. Zai za public meeting he to ta da he kha la be lia ta. Te tha he. A tla ta o ta. Eva senior EM a, bezi ga peimawh ta ta bezi thei ta. Rera khera pi chu ta, he za pa na ni ve pau kho si ko phleng la cha, ku hei va ve kho le za, hla sa the cha cha, ve chi ra ko la ro ta. He ba hla sa the na zo, he tra ma za, mai ho hi za, hla sa the va, khau tha ta, ve chi pa ra zo so ha ve chi ta si sa phai tra ta. Ma de ke che program zo, te la te la ra thei ba bo bo de, nep cha the chu che he ta. He nai de ti za, a nau va za na ta ta ui ta. Re ha he zo, pha nga sa za, chu tu re nga chi nga sa za he ta. Nai te so dan te za he the so he. Ta kha la za lo khe ya ta. Lo va cha mi se pa he ta. He se ke he. Chi nai za bo na ro tai pi ta. E lo ta be na, de ti nai ta za, se ke zo, mau bo zo he mra rai za, bo na tai ka khu, ka ti za, rei cha ta. Cha hoi za, officer zo, cha ta la pastor la sore chas la, engineer la sore chas la, se ke he ka zai bo na tai pi ta. Hlo tai na mra rai za, ta cho va, khu ta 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 le ve za, e ta cho be va khu cha the va, bi su cha pi ta. Ta nai mau pop mai pa khai za, ama he pachu te ma che ma ta ne, pho tlai na thai mhau ke ta la sa la, e vrei chom za, e do bu tha ba he, o tu le cho o tra ve de ta. Ama de ke cha, se tle, primary zo, middle ai ta zo za, pu na he, product na ko he, de ngi chiam ba za, su khau la za, a sa be la, high school zo, college zo ke le na he, de le bi za, ti na za pha ta za, college te za, college phe za, a sa be la cha te za, a tlok ta the bi za, a ki pa pa hu pi za, o pi ta, lo va cha me se pa le ta he zo de he, pha ta e cha pa le cha cha, ta nai de ti za, e khun rai za, chu tu na zo phan he ngen ba za, he ti na pu the cha ke ta ha, a ve la che ma cha. He ka pa kha la cha za, zo nai bi tu cha na he. Ta kha la za, tha mai pa tlau zo, ta la e lo che ma na, ka ai za re tha da, mai pe pa kha za. Ta nai no pa pha che ma zu chen he pi ta. Sa ta la so kha, re la zo so he. A ve le za, bia tha la na zo, MDC bia tha la zo, a che ne e ta na ko cha ve. Ama de ke la, a re he za, ku re he cho, so kha re he cho he, nga chi be di su he, Mara rai za ei du ko ai ze ve hlo mo ta he ka cha na pachâ sa ta. Chati va di su ei ve di bon ta. Bon hau so tai pi ta nai he. Ei palôh ru so he. Be nge siam va za. Hmao ei sa ta ei mi ko he za. Nga chi de ve ti za ka za ei hmao da za ra bon de palôh la so za. Ei lo he. He politics he o ta bon ta. Mara ra cha bu ta ta khu zo he. Tho ta ta. Khun khu zo he he che ma le ta. Motor na za ei ve ra kala na he. Khu kha ta khu za mo ba kha ba kha chi pi ta. Che pe le pho pi ta. School di su so. Ei chu bi ra la kha che la le zi ta le ta. School tha kha zo. Pachu tu na zo he a khun tla sa za. Phan he zo nge che ma ta. A school ke te ma che ma. Di su va ve di na he za. School tha kha pachu tu de ke cha. A se hai za tam ho pre zo. Ta la. A school ai za. A mai ha a tla zi so re za tla le ve ti o ta za. Pachu nai ta pa ha li tlau le za. A vo va pa ke sa ta tla o le li zo he. Ta nai he Mara ra zu pi ze o va cha. Ta kha la ze average ze chu za. He Mara ra popular school he. A pha ze mi mo ra level pachâ va za, India ra level pachâ va za. A pha ma chi mi ta he. Da mai thie ta la ko me la ri ta he. Ei palôh la za pachu va sa re ta. Cha ba za. Phan he ma ei ve nge so ta tlo ma. Ei va EM senior pe ne he kau so ka cha. Palôh ruai o he rei phoi zi ria ta. He. Council ze school ma hao pi ta. He school he ta mo. Ha thie ne he mo the pala vi. Private school va ra ni ta. Ei kha na zo de he. Council ma hao na school he. Ta tla la ro le pi za. Private school ma sa za ran hu la pi ta. Ta nai. Politician hra na zo, sawkhar la hra na zo, khu sa the be hra na zo de he, Mara District Council school ama hao nai he, ta he cha cha, private school pha zo, ei zo la zo, lo le la zo, lo the la zo, su pha la zo, ta he, ei palôh o be ta. Cha o zia cha, kai za ma hao pi ta, kai za, ta tla le la he ei pi le zi ko mo i ta va di su ne ka la pa la sa he. Cha va za ei te ma la pi mo ke ta va he, ka pa kha cha, palôh o he ta rei ta. Cha ti ko ze pachâ na cha, ta nai he, school he tu va, mo chia pho the cha le za. Ta nai politician na mo chia pho the cha le za. Ma hao tu ve EM zo he mo chia pho the cha le za. Ei va ra se thi ne za. A school he ti cho ei ve chu nga ra pe mo ta. Pachu tu cho ei te ma ta tha thi le ze te ma pe mo ta. Cha ta la. Politician zo cho EM patu tu in charge zo cho he. Palôh ru he a pe zin chau za. A pe ke lo ma he, pe mo va di su he, ei du cha ta. Khi za he, ei palôh pho ve ti za. The na hrai na ran hu va za, ei rap se ka la cha ta. The be va za, ta pu thie le ta. The a le cha, ei the ne ta ran ma za, a mai ve khai le ta cha, the le be le be lia ta cha. Ei so se na ra cha va za. Ta nai de ti za, palôh ru he, che ma he, pe mo le ta palôh. He nai de ti za, he da headmaster, pe so ta pu za so, mai pa kha le pachâ na cha, i zo ve chi ta, ma de ka cha so kha dan phong he ta, bi tu zo, kau bi tu zo he ta, au kau bi tu za, kau za tlai ta cha, le the le za pe so zo ve bo ta, a he la na staff zo so he, i che ma rai la, so kha bi tu zo am khau le ta cha, le the le za pathlie zo a ve bo va di su he, ta nai he ve du cha. Ama re he chia na zo, a te ma na a phu le na zo, phan he a nge zo de he, ta nai kai he cha cha, a he la zo so he palôh be van za, a va, school a chi tha da he, hao khei be va, che ta kai khau tham he za. Cha ti ai za, mau pa tla lu pi zo so, an he ra chu nge sa ta, nai de ti za, he cha the ba chu tu sen he pi ta, mau pa tla an he ai zo cha, a brei bo le mi za, ve mau pa le ra za, phan he ve nge ra ve so ha, a palôh ru la o va cha so he, ha be se si la, he nai de ti za, khu na tla he bo na tai pi ta, khu tai ne za, Eima hra la zaw, eima nô ta la zaw châ thei he. Eima pao lei lymâ pi ta. He châ thei vei eima pao so liata a baona ta. Tanoh he sawhkhâ rei zaw chhao he, District Council zy a tlô chhao tlô pho pi. Budget zaw chhao he, state sawhkhâ zy, cha zy mai be, cha zy mai be lei aw ta daihti chhao rei zy. Mai be daihti ai chhao zy, ei dei tei ra pi, ta district zaw ei dei pi ta. Kati district vei dei ta baona ta tanoh he. Theina hraina, châ school he tina pachai vei zy, châ vei chu ngâ la he, tlâ chu mai phu. A paw ta tlâ pahria zy, thata zy second zy kapa sa mai phu cha lei vei zy, te mai phu zy, pata ngâ sa zy the zy, a sa vei zy, first zy distinction zy pa sa lei lymâ zy, chata la school pha zy paza lei lymâ kei lei lymâ chhao ha, ei palôh ru zy, ei hra zy target sala, nô na pa zy chhao he, ei then zy kaw cha vei la, ei hra zy châ vei chu ma, mobile zy ama so ma, chalei vei zy khu lei ra pa aw so ma, ta te he zy, tanoh he, ei cha ku cha bei he, peimawh nge ta palôh. He nai daihti zy, zy khanai zy, tahmâ cha he ei lei khao lei zy, zy khanai kei aw cha, nama nô pa be na nei palôh pho be ti zy, khu khai he zy, châ thei zy he aw thei lei baona ta, high school zy padu khai ta, khu kha la va châ thei zy hria hnô lei ta, ei khu he school padu khai pi ta, pachutuh no vei dei vei e ta ei ta hria hnô lei ta, a khu la zy zy pahria sa lei ta, tahmâ cha ti cha cha khao lei zy, ei khu ta ei ta he zy, châ thei va, BA pu zy, BSc pu zy, engineering ei patlô ta zy, hluhpi zy, pachu khi lei zy hei kala ba pi ta. Pachutuh zy he post pakha dam hrei ta cha sala, panai dam hrei ta cha sala, cha hro zy, pachutuh rei cha la cha, training zy a hnei chi ngei zy vei bô lei lei ta. Tanoh BA tlâ patlô ngâ la cha khao lei zy. He la zy BSc tlâ patlô ngâ la cha khao lei zy. A line aw ta baona ta, education zy norms kati zy hria ta baona ta. A norms ti zy, vei zy lymâ ra peimawh ta. Education teacher a cha ra cha, training ei hnei chi ngei zy, sawhkhâ zy a ta lei ta cha. Kai zy ha, ei hra zy ha. Training la ba hria tei, training admission zy, ba try ra tei, ei ta lei lymâ, ei training sa lymâ ha peimawh cha ta. Nai daihti ei palôh thei na cha. Nurse zy he, rei pahaw ta sala. Nurse train lei cha nurse rei hria thei na kaw pakha vaw rei vei. Nurse train na palôh nurse rei ha ta vei na ra cha. Chi vei ti zy education ei chhao he. Tahmâ cha education training B.Ed, D.El.Ed ta lei pa cha, ei khei thei khu. Cha district cha tahmâ cha vei di lei ta. Chavâ zy. He training la cha zy he, ei palôh ru lei vei hei kha cha, peimawh ei ta palôh. He District Council lei he tao pi ta. Vei tao ta baona ta, a chhao he, hmao he, rakha cha vei chu lei, lei thei lei vei chu pi ta palôh lei pi ta. Tahmâ ru cha, ei va peimawh khao la tei la, sawhkhâ rei hu, sawhkhâ rei la, sawhkhâ rei khei um hei. Pakhaina zy kha he, PWD ma patu sa ta, PWD staff zy de he, 600 700 pha pi ta, a rei khei vei ta khei ta la, pahrâ ma khei thei pha. Pahrâ vei dei. Cha la a post aw zy, budget ei khi zy ta baona ta, department tai zy de he zy, kai department hria da ti ta hria ta. Ei peimawh daihti vei na ba ta rei vei taw ma, ba vei taw ma vei daihti la. Session ei hnei nai zy, audit aw nai zy, ACB cha aw chi nai zy he, ba ta vei taw ma vei na ti cha. Chalei zy dei vei thla zy vei nai zy la. Ei vei dei phu lu zy. Mai kha cha hlao ta zy pahnie zy baona ta. Tanoh he, riethei chhôhkha si chi pi ta. Hlao ta zy vei pei thei ra hlao ta zy ei hnei zy he. A pha maw ta vei zy tanoh he tu zy cha. Rei ei hnô thei mei kaw cha. Rei tai zy mei hnô kala ei tei to palôh kala pi ta. Chatina cha District Council haw, tanoh he ei hria khei cha cha. Chanai zy, Education Department kha cha, khu tai he tahmâ cha school he aw ta. Primary school he 112 pi ta. Middle he tahmâ 59 hnei pi ta. Chabô cha pachutuh he teacher class ratio zy tahmâ cha thei pi ta. Sawhkhâ state sawhkhâ da zy, central sawhkhâ da zy he la. Teacher pupil ratio, teacher student ratio zy thei ta. Kai ta kha la ta ma, teacher, class ratio ba tu le, thian da sa. Chaba chi za, school pakha ne za, teacher he, pasari chai chau se, o thai sa ta he, hyutuna zo palôh ru la za, ei thian da cha be ta. Cha da cha, school, middle school sopa, hei ai zo, primary za kha hei zo he, pachutuhpa cha za se za, da pa ta, da ta ta si la. Tanoh he pachutuh zo he, pachutuh la cha za council budget he a nia che cha. Staff lu che ta, da a cha ro. Cha a cha da cha, kau kha de za, paki so tho a pu na kau pa a pu na cha, za nai de ma la za pe so pu a cha cho. Cha ti de za budget ko ma za a de cha cha, retained to ma, interview to ma, voluntary teacher to ma, contractual teacher to ma, cha ti na cha teacher ro cha, lo cha ta ma de ka cha, training hei va pe mo che ma ta na cha. Cha ba za, he pachutuh he, re pha ta ta, ka cha palôh la he, e kha na zo he cha ta ka the mi la, ta ma cha nang ta hui ta. Ko ma le ta cho bi za thie the cha ma le bi za. Cha lo de be chu the le is la. BA tao da pa tao ram le palôh la la. Pachutuh zo he ta e ne la ta khai khai. Ko va mo ta cha la he. A va technical line pa la zo. Side income o la cha zo he palôh la ka do tha the bi. Khai the. Khan zo he. Ka palôh la re da palôh la za khai che ma cha cha. He na de ti za education department he patutuh cha bi rang la. Evra di su cha ra kha cha ka palôh ve ti za na mai cho palôh ve lu pi o na chi ta. Cha ba za re lu na ve to che de ka cha. Khupi la o khai pha kri tai ta. Thai tla la ha o khai the. Cha cha khupi la patai, patai ta. Khupi la teacher ban za. A pachu na student na ha. Ma lu i khai zo ta o. Su tai he ta ma he i chu le pha pi ta. Ze la za member pathao commission ka ti za. Mai pi committee mai pi di ta. Va rap le mhao he hom he pi, hom he pi ta. Cha ba ta cha mhao he. Rakha la apple a va a ve la che ma, em ho pa he che ma. Cha na zo de cha. Tanoh a va thai tla la to he ru che ma ta ko he mo ti na he apple ru chi cha zi. Tha kha cha o le the le cha o ba na ta. Tha kha de kha cha ko he mo. Lau pu la ta o zo. Re khai de kha cha ta ma he post pa ho la. Lau pu ai zo ve he zo e na se ta zo ha, ha ba he e post ne su da cha ta la. Re ha ve pe nge ta kau kha kau na he re nge ta. Cha za kau kha kau na re ve nge na za. A pa zi ai cha. E o na khai la ha do pi ta. E va bie tu zo politician ve cha then zo ham ha le ve za. Khupi le patai tha ma ve cha so. Na he e pa cha ki ra cha cha. IAS no zo palôh pi ta, MCS no palôh pi ta. Kau thok pa da zo, kau pali pa da zo, pa hia lo ma ta. Ve ra cho ai ta, India ra cho ta, za Mara ra va o zo ai ta. Avra la cha ra nge the na ta che palôh zo. MCS zo he, av ol su ta hlak to ta va se ha chi ki zo ta ta hu lo ko lo si la ta zo ta. Cha ti ne cha a hla se za. A ve hle hla cha. Kai Mara ra che bui ta ta he. A va na pa na va de to te ke cha ma la he kha za motor ra chi thei pho si cha ta. Na no na na pru te ke mai ta ma la he kha chi thei pho si cha ta. Cha cho cha tanoh he. Tanoh missionary ne, missionary re ne he ke. Ta palôh ru he phu le lu pi o pi ta. Thai tla la re re o ha the bi. Cha cha ra lu na he, lu pe he sa cha a dang ta le cha. Re pa ru cha. Cha va cha he cha cho he. Nai de ti cha. So kha re lo ba khai pi ta. A hlo zo cho pha le cha le ta hlo zo cho pha ta. Ko ai cho re he cha. Tanoh de ti cha. Ba kha ma la o ra ne. Kau kha kau nai ma la o ra ne. Nai ha de tai de ti o ru. Ta palôh ru phu ve cha ko ai cho re cha. O ve da hao tho ta si na cha. Tanoh he ra lu ne a re the tu ne sa va. Tanoh he a lu pe he che ma cha. Cha va za. Ha kha za school ti he li, he li le ve za. Pachutuh vo kha pi za pa he the le va lu pi o ta. Cha nai za khu tha kha de cha. Class za a khu ta te za student o ta. Pachutuh de kha cha, e de te ra le za. He la va pa he the kho pi va. Cha ti po sa za e no so me za. Tanoh he a hlâ sala, o hao pi ta, zo ha, ta cha liata, a bo ba chi Mara cha cha. Chavâta tanoh daihti za, he Mara rai he ra bu ta cha ta, ei lei hla zo ei he ta. Chavâta kô ai chô rei aw sila, he pachutuh rei he, missionary rei na he ke, tanoh he, ei va mai pô na su, ei aw na su he, châ dei the sa ran bo ke ta palôhru he, tanoh he, ei pachutuh zo he, mai phu thei ta na cha, tanoh he, Khazoh khai ba chô ka cha, cha na ngaisa ta. Ei va rei zo he, te ma, vei phu he châ za, palôhru kô cha na za, rei zo he, ei he lo ei ka cha, peimawh chi ma palôh. Chavâta ei va rei be cha khai de ke cha, tanoh daihti za, he la za le tla, aw pi ta, lakchia la be va, aw ki ta, i se ta tlo la chô lakchia la chai ta, nai tla bie la chai ta, cha nai za, he la a tla thlô pa cha su rei za, ka te la sai the mo, education za, ei ma he be, te la ma hnô be, hnô be, ta zo he pha ta ei thlie cha, siku a ke pha na su ai me ko he, ha hien he ba ta aw be mo ta hen pa cha sa. Siku a ke chi na su be ai me ko cha, ha hien he siku he ti nai chô a, aw a lei be ti ka cha pa cha ta. Cha buan te, nai daihti za, ha hien be po ai di su zo, ei di va, ei cha be, nai daihti za, ei lo e ta, pachutuh nai so rei za, nai he, ei bia la cha ta za, bia tu ve cha cha ta za, lo bia rei ve hluhpi za, ei he rei ve ti za ka cha, ei ro ta, nai daihti za, ama he, a pachu na he, a ri ko la cha za, ei ma cha, a pha lei na poi kha ma za, ei hmô lei va, nai siku ve ta za, lei the lei ve za, pe so va pua cha ta, chi ve ti za ama, he va pua ra sala, zo hra hra na zo ama su ve the lei na ta, ama ti po lo he, zo hra pha si ne he ke ta le chô he palôh na cha, lo a chi che ma palôh ta. Tanoh he si the de che lei za, ei bia pa palai de he, de nge chiam va za, pachutuh la cha ve ma pa tla a cha palôh ta. Te ma ei phu va, te ma ei phu va, kai zo pa cha ei he za, amai, am he sen rai za pha he nge de se, a cha na zo he pale khi tla cha palôh ta. Tanoh he, a te ma kei lo ma zo so rei za, nge ba pa ra ta. Chata le he, tanoh te so mai pua he ta so rei za, school la cha zo he pha he ta ra sala, khun tla cha zo, ta la o na bia zo cha zo he, no pa di su kha di le pre cha ta, tanoh he hri sen zo pha ta, khun tla cha za, mai pha he che ven te la, te la za, ei ve so he van za, ama kô he, de ve za, ei peimawh daihti hluhpi za, ei hmô va, chô kha, nô va, cha polo buan te, nai daihti za, ei khu za, se tle khu za cha, thla lo a chi nge ta palôh ta, ei nai ta ben so cha the zo, he su zo po zo, thei va pa bia thei zo he, kha o le te su ta so ha, nai he rei hlu pa ra cha, nai daihti za, he pe so nai za, kai so, kai ve hlo cha rei lei ve za, ei va EM za chi nga sa va, am nô va chi nge he su, mai ve hlo khei thei zo he, ta kha la za lo cha chi ma palôh ta, ei ve di su zo mai le zo mai hmô khei polo ta, ABC uni zo so rei za, a peimawh va pachutuh ve de lei da zo so rei za, he kô zo so za, pachi khei nai ta, ei school zo, building zo, ta la hmô kha va, ve pha hla so rei za, tanoh, ama kô mai de ta cha, ei peimawh mi ko ei tla chi lei za, ei chi khei ne ve za, ama za, mai hmô khei he, a chô lo chô, lom bia hla ta, nai daihti za, neng hao za, bia rei thei zo, ta la, kai he ba school tu na hluhpi ai za, ei he kô za, pa hro bling bia, ei rei thei ma za, rei cha cha, rei kha cha che long sai. Ei bia tu ba, a bia, ha nga sa lo mai rei ta, se lo he se. Ha bia, a rei ta zo te ha, ei va pati lo ve za kha, ei ve thei o ve za, ei ve khai thei za, so lo zo, o ke le na thei ki za na ta, he ti va pati na program ei hmâ na hi za, bia, a rei ha, so lo tu za lo. Saza pathiena program eima rai ha cha, biatu pi rei dei ti cha kei ta ha. Ei la kha palôh nai ta, cha zan he la dei kha cha, ei la kha a ti mi khao ta bo mi bie la se ha ta, he bo bi ta wa, ke thei zo ga bo wa, sa ri thei ba ra cha. Cha hun de ma he, he bie rei na cha da dei ti, pei ti na pi ta, se ha la cha za, he MSTAI za, tu na, roi ta za, bie rei na thu na pi ta, cha, bie rei na mai hei o, va cha za, he ama, a cha zo introduction ta ha, mai pei ta o, va cha, cha na ta, tama MSTA la ta de nu pa na, roi ta za, bie rei na mai hei o, hi tama e phi pa ta. Chairman, eima pastor za chi ta, devotion ni ma patu pa, nata, eima EM pana, EM Education, Middle School nata, EM PWD, biatu pa chapa, thangta, Siakai Middle School nata, a khika, school, pachutu zydua zy nata, hawti uniform chhôhta, atanoh a vei zydua, a khô la lia chhôhta, Siakai awnanopa, khika nôpawpa, nama zydua chô liata, atanoh he MSTA moh ta, a nona chapa pi ta. He program pachhuahpanoh ta rei ru kaw ta, rônah ngaita ta nama vaw pachhuahpanoh lia chôta, MSTA District Headquarter vei ta, alyna bie, nama zydua chô lia, ei chapa ei. A bie ta, bie pahnosana a vaw hnei awpa, khona ta. He program ei pahno ta raichara ta zâ lia, a meeting pi ta zâ la liata, sie awpa a pha via ta pahno vâta, he atanoh zâ la thei pi ta. Cha liata, eima viasana ta pangawh, eima zydua ta zy thei pi ta. A bie tua chai ta, eima treasurer kei Minari Lorei liata hria hai chata nai ba vaw tua sala. A pahno liata Sakia FC chhuahsa ba vaw tua sala. Ano hei ma general secretary cha hai ta cha. New Colony Middle School liata a hria hai ta cha. A pathôh liata kei Laihi ba vaw tua sala. Ano he eima information secretary cha ngâ hai pa chata. ECM Middle School liata hria pa cha. Pupa S Pawkhu vaw tua sala. Ano he eima chhituhpa ropa OB zy nata tahmâ lia chôta. Eima chhituhpa auditor miah châ pangâpa a châ ba vaw tei sala. Meisa tlâ liata a hria pa cha. Eima viasana zy saku pathana a châpa nata, rairuna nano vâta, keimo papangawh a zy thei pi ta. A bie tua chai ta, alyna bie tawhta vaw pathao nata. A sâkha liata, MSTA District Council reih liata teacher na zy, atanoh liata he hawhta pension thei awpa ta, pathlie thei awpa ta eima vaw châpa he, MADC liata eima nôpaw na zy khokheina vâ châ ta, âmo ta pension thei awpa ta eima hiana zy hlao vaw patlô ei ta, pension thei awpa ta council staff employee ta miah vaw tao ei ta. Atanoh he kha la via ta, vâdua a teipa zy tlyma, vaw pension ha tlyma, Kheihawhta eima zy cha, kha hawh khata, heta tlâ ta sila auto via ta, tlâ ama viapa châta, atanoh lia eima nôpawzy khokheina vâta, pension theipa eima vaw châ he, MADC liata eima nôpaw na a khô hapa chhao, a châ hai lymâ pe no zydua chô liata, alyna bie MSDA ta eima reipa châ. Cha cha atanoh he eima vaw hmâpa châta, ano hro liata pathina eima hmâ teh he MSDA ta cha, eima o su ta lia, khih a vaw châ chhao tlyma, Siaha su lia châ tlyma, o liata ama chai su liata pathina a vaw hmâ pi ta. A châpa cha, he hawhta program hropa nata a pakaopa he, a vaw taotuh lei pi ta, ano deikua cha pachâ pi ta atanoh liata, nama saihina zy rônah zy pahno pi ta, he a pua hapa eima headmaster Pupasi Rasa eima y ta chhao he, chyhsa hro hawh châ lei ta MSDA liata advisor, district headquarter liata hmia tua chaipa vaw châpa ta, nôpaw pakha miah vaw châ tehpa a châ lâ tawhta, atanoh he keimo chhao, he su liata za hlao aw he, khâ cha a chhao pi ta, eima zupa cha. Atanoh liata pension theipa ta Pupasi Rasa a vaw ypa he, MSDA ta lykhei ngaita kaw pi ta, ta via a châ lâ ta, a lykheina zy chhao hmôsai pi peimawh la aw châ sala. Atanoh eima lykhei hlâta eima yna he chu ta reipa kha ta, he hawhta chyhsa siapa nata phapa, a râh ta eima pachâpa thokha su liata eina chô chhao ta, Mara râh MSDA teacher zydua nata pachutuh zy nata, a khô lâta staff zydua chhao ta eima pahniena eima palaikheipa chyhsa pakha ta eima pachâpa a vaw pension ta he, eima thlâh ha kaw. Hiakha lâ la pei eima tah kaw, miah ei la chi sala, khoh pi ta, ano deikua cha sawhkhâ bitaipa hawhta, pension pua lei theipa châ lei ta, MSDA ta eima y chaimâ nata he vaw rei khoh pi ta, châ ta, a raihriana nata a pachuna nata he su liata administration na siekheina a mohôhna nata, a khô lâ lia chhao ta awnanopa khih tlâh châta ku thei nôpaw a châna he a palaikhei pi ta eima pasasa ngaita na, tah he, atanoh he zawpi hmiakô liata ei vaw rei khoh cha. Ano hnôh he, a hria lâ pe no zy chhao keimo MSDA member zydua ta chhao, a mopa châ thei sila tah he, eima vaw khoh ngaita kaw. He bie reih hluna daihti a châ lei a chô via ta vaw hmâ chhuah ta, a châna lâ vaw pahnie lai ta, a châna lâ ta ei reih khoh deikua cha, ano a pension rupa ta vâ hnei chi kaw ta, eima MADC nôpaw na zy miah ama y hnei vâta, ei vaw reih khoh cha, eima MADC area chhôh lia heta, he hawh heta headmaster zy pension ta, vâduana a tei tlyma vaw y ta, ama vaw pua lymâpa saku he, a ria ri kaw sai tahpa he, MSDA ta eima hmô. A châpa cha headmaster ei vaw hnei khao leipa ta, in charge ta tlâ ei bai ta, he he pa ei aw ta kheihta rai châ sala, maniah pa ei pu la teh tahpa ta, kha eima vaw haw tehpa a châ. Atanoh lia chhao heta he saku he pension ta headmaster pha ngaitapa vaw pua ta, a ria ri aw he, a hria lâpa zy ta khih tlâh zy ta, eima pasai awpa, MSDA zy chôta pasai lei pi ta. Chavâta, he liata eima council liata eima EM za chi ngaitapa eima nôpona zy chhao, he rao ta, a daihti ta si chhao châ ngâ vei, ano deikua la, a vaw tla ha vâta ei vaw reih thei cha. He pension school a ruapa liana heta, a theipa châ sala eima râh su liata he sia tlai chai, tlai chhao he. Headmaster a ypa chei ngei ta maniah, sapa thei heih ei sala. School he a y chakao ta sie pazao sala ta he, MSDA ta, eima kha ngaita kawpa châ ta, cha cha keimo chhao eima hiana chaipa na a châ tahpa ei vaw reih khohpa châ. Pachâ thaina a châ ta, a hawhna deikua vaw hnei khoh ta. He, atanoh program eima za hlao he, atazâ he eima pahno hawhta awnano pahno peimawh ngaitapa program ama awpa ma châ vâta, thokha zy, cha program liata tao peimawh ngaitapa a hneipa zy, ei tahpa a sa pi ta. Kha hawh khata, daihti, keimo cha, dawh thôhpa rakha liama, dawh no rakha liama, pua lilopa vaw byuh thei tlyma pi ta. Cha liata cha nama pachâ thaina châ vaw haw pi ta. Charaoh ta deikua la, nama zydua chô liata atanoh eima y ngaita kawpa, eima headmaster pathina liata, a hria lâpa zy, a khitlâh nôpawpa zy nama zydua ta, he tlyh ta reih a rao ta pathina he, ei kha, keima châ chi la, zakha zakhei vaw sie leipa châ ta, he hawhta pathina he cha, ei kha, ei vaw tyhna châ ta, a raona ta kaw ta, nama zydua chô liata chôta, alyna bie ei vaw reihpa châ. Atahmâ he, MSDA ta, Abeipa chhihthana a tao ta Pu Pasi Rasa, headmaster, pha ngaitapa pension patlô thei ta atanoh a vaw pua thei he, eima leikheina palâsa nawpa ta, eima pasai leizy, eima y kawna, eima thei ngâ la hana, tahpa palâsa nawpa ta, ryhcha citation vaw hlâ pi ta, eima treasurer ta bâ, he liata vaw pie sala, ama nôpa ta bâ vaw dua kaw ei sala, a citation he cha Pu Pasi Rasa ta maniah hlâpa ta, hmo pie pasa nona deikua ano ta, miah a hlâpa aw teh eima vaw hawpa châ. Middle School Teachers Association, District Headquarters Siaha, pension pathina, C. Rasa, Headmaster, retired. Na thaina sona zydua hawtizy châta hmâ khaipa ta, khizaw liata na chakaona Middle School pachutuhpa rai tawhta, tari 32, 1, 3, 2023 nota a tlâ pao kawpa ta, superannuation pension ta na pua theipa he, eima châ lykhei ngaita kaw, eima hry liata miah na pahno thei khao lei awpa deikua eima cha pasai lei ngaita kaw, Abeipa ta cha ypa lymâ mawh sy. Israel Chauza, President, FC Chhuahsa, General Secretary. Atahmâ hmo piepa a sâ nona vaw hlâ pi ta. Kharo khata ngiachhie ta keimo cha, noh hro hawh châ sala, MSDA noh châ ta, chavâta a chi ta nama program lei chôta vaw sie thei pi ta. Eima zydua ta noh thlapi lia vaw la thei pi ta. Ama nôpa nata, MSDA zydua ta he hmia lia heta, a dua sila noh thlapa a la khei kaw sila. Nama vaw parei chhôh ta, atanoh lymâ ei ta chu, kha, a leikheina eima hlâ kha, MS, Bâ ta reipasiana a châ ta kha kha vaw hnei na ta. MSTA heta, cha cha bâ lâpa châ vâta ta, ei reih khoh châ ta. Atanoh bâ eima piepa pension châta eima pie he. Atanoh eima tua bâ pachâ ta a chi ta ngaita pi ta, eima thlahchhie kaw. Ano deikua General Conference bietluna a châ ha vâta. A thei sala keima atahmâ nôpaw penawh zy chho chi ta la, a lie thôh ta, pasâ ha aw he, eima khoh dâh cha. Ano deikua cha keimo deita tao thaipa châ lei ta. Kha kha, eima bietluna sie chaipa châ vâta, kha hawh khata, âmo ta ta na, eima pie ta kha, miah nama vaw pahno khei aw, tei vaw reih khoh kaw cha. Châ lei kaw. MSTA President, ei pha ngâsâ zy, marriage ta chakhao la za, he, hawhta zy mai hnei ta che vei lawm he se. Ama ha, ama, khapi ha vei rei lei za, vei rei ngâ lei za, châ ta kha bai rei pa ru. Israel châ za, Mister Ida Middle Headmaster cha la mi cha kei ta ha, ai la kha pa tha go, dei rei pa ra cha. O, salou tawh ma ta za, bie rei pa kha hri ki nai ta, ama cha bie pachâ ta rei ri bun te, cha bie pachâ ta rei ke chi ma vei hei zi bun te, ama hri tu nai ta cha ta za, salou the the da tha pi zo ta nai chi ta, cha cha ei hru va a cha ri. Cha cha ei hru o cha ta nai za. Ei pathia ta va, Machâ C. Rosa, headmaster, retire. Tama ei pathia la he za ma za bie rei na, mai hnei na ta. Châ ta ma cha châ ta rei the zu ra ta ta nai cha. Ka za bie hnei na pei pan ta pahri pat le, a rei. Cha ta salou le ta pi va cha na ta. Tama Machâ C. Rosa, headmaster tai za, bie rei na hnei aw vei za, ei hru pa ta. He, nai daihti he, daihti ngiachhie cha va, ka cha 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 ta. He, ti che nai nai daihti he, ai za program hnei thei na, ei hnei thei aw, za mai se tu ve bei Khazoh mai za, lawn rei ta. Dei cha lei za he, he nai he va hnei chi ngâsâ za, MADC, ai ta za no pa pa nai, Machâ, MHTB, EM, Education in charge, Middle School, ama na za, tu va, LPC la, EM, PWD, a bie tu va, cha pa va, ama he zo, mo ta, pu MHTB he, ama nua, Zokop nua, Pi Nao, Pi Nancy, ama vei chi pa ta, ama he MADC ai za he va, GAD branch ai he va, cha ta, ama nô va ta, he mo he, vei long sa ta, chei cha lei za he, MSTA ai za he la na, cha chô pa ne tu lei za, ei kha kho nai za phone na ta phone le ta, cha phone na phone cha ta ngâ pa le ta, President za, he la na zo, ama he zo, nai mo the he va hnei chi ngâsâ cha ta, he nai de program he, mai ve ma khei le awm la, ei ta za pa nai zo ve zu chan he kha he, za pi zo za ve mo thei pi sa kho le za, nai za pi zu ve nai mai ve lo so he, a zau la za, sau kha mai za, na za, school ai he la zo da, vo so za lawm bie ram se va, cha va, cha ta, cha khao la za ta nai he, he suai za, devotion mai hnei tu va, a bie tu va, Pastor Reverend S. T. Bengachhi, ama he devotion mai hnei ta, long sa ta, cha khao la za a bie ai za no pa na, mai choi mai ve lo ta, a bie no pa cha che zo, o nau la chan va za, nge chet nai ba, ve lo thei na ba ve du tu pha ku mo. Pastor so re za. Zon hai, pastor ne kha chau no pa za de la za. Sa pa chi che va, za kha nai de ti che la. Sangzuala, minister finance tu ri ta, Machâ K. Zalheiba he, bia, chairman mai he ke ba cha, La pazi lei chô rei za he, tlâ rei lei na he, pazi he. Pahrai hi la, ba ba chuli pa hi la, thi thi lei. Ma he, statistician, dia hnei chata. Ai la la ko rei nai he, macha S. Bosa, mai assistant secretary, a pazi he mai bebe pa he, macha V. Van he, mai chairman elect chata, he la la khu khu he, macha T. T. Pola, va sau zo dia mai auditor va cha, ta le la ki la mi sa bai ne ya, ta pia re ga Reverend S. T. Vengachi, ECM zo nai pastor bia, mai bia he va chata, na tha la nai za na tarik na hi 7 April lai za, a pathia le nei na kita, zo nai bia ta che ngai za Tripura Mission Field, ECM Assembly za, nei la khia che za, Field Director za, mai khia o cha va lo va sa pita, pathia le ka che i pita, bia ta missionary Field Director khia le ka cha, ve lo khei sa cha, cha ngai che ba te za. O, cha pi la za, MSTA la cha za, va he la no cha, he nai thla la ta va ta, a rei pi ta ta ve nga pa na pi ta. A le ta nai za khu ta ngo pa, na VC na ngo pa ta che cha i ta. Ko tai ke zo de ai za, school pa nu ne chau cha ma la pi zo cha i ta VC la cha. Ni za khu ta ngo pa zo de la cha, a lo bia, rei khai pa ta. Cha khâu la ta nai za he, pe sa va, pe sa va he, tha kha tha nai cha, ba ta zo tha ve hru sa va, mi si ta zo tha pe sa tha pathia, school ai pathia nga pa zo, ai la pathia nga pa ta nai za, ta nai he, ma rau be za, mai ve lo thei chi ta khu tha la ta, za na ri nau zo, mai ve lo thei va za chô za lo bia, za pa rai ta, dei cha le ta nai he, ta ta te thei yo za, staff na zo chô za, pha nga sa za mai ta ta te vi ta, program nga la ha, kai committee sa vi ta, he a chau za, secretary ne zo de za ma tai na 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 wa ta te nai za, e bo kha cheu za nai he, he ka va, he ai za, he va patient, tua ta va bai thian program ai se khe van za, a chau la lom bia e rei ra va cha cha. Ha ha, ve lom bia la cha, welcome speech la cha, gu cha ta sla. He ta nai he, he, patient e tua thei he, Khazoh za mai chi tha ta, e he lo ma nai za, school la cha se he ve le le o he cha ta kamo ta ve cha ta, sa kha za school za, 60 kau, 60 kau cha ku ai ha, matric pass sa ta, Saint Paul High School ai za ta, cha phang ta cha za, he le le se hai za hi college zo ke khai za za, sa kha za ku so cha ri ai ha, se ha open ma ta za, he, pu wa pi pi ve ha, nai za o ta, cha nai za, pu va S. Thalua, a khai le za ta, i o za ta, school pa chu khai ma ta ta, ko ai ma mai ta ri ka tha ta pa ka, mai la na le na ma za, thai tla la cha ma no re junior cha mai ta ta, thai tla la o re cha class ke thei na, college ke thei na ta pa cha ma za, thai tla la o ha ai college ta ke na ta ta o cha ma re ne ta ta, ta za pu va ngau ke pa ha, EM the tlai ta forest za ta nai nau nai ha, quarter tau ma za va rau o ta, forest a ti pa he va pu za khu da ta van za ta, ti pa za forest ai za o hau ma, mai ta ki ta, ti pa college o le mu ta, ti pa la, o le ta na, college ta ke ko na, ta ki ta cha ma ri mai ta, cha ne he le ta he college ke pa ma za, se ha ni colony ai za, mini school ha private za pa dui ta, cha ai za, college ke pa ma za pa chu na ta za, he kho ra ta bo tai za ta ve ta mai lai ta, cha ti ni colony mini school hi, ha tai kha de ma nai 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 thau ka di ta che za pa ho ta, pa chu pa ta, an hau la ve ha na mai be ta ma cha, mo ra ri ai za kha ve mini school pi tlai ra cha ta, lo khe nga sa rai, za he la za kho ta, building za ma ta, lo nga sa ta, concrete cha ta, fencing za concrete se cha ta, lo nga sa ta, cha cha New Colony ai za o chau za, va KSP member cha he za ma he, Zaichhungi za headmaster cha so ta, lo khe mi se, assembly nai za mai chi pa ta, va pi za he, ma cha va hi za mai mai chi sai ta, tha te za, tha ti za re ta, board chairman ai za cha re va, ma cha, he zika pa, ama chô a va hai ta, cha ma ai a chi pa cha, lo sa, patient kau za cha pa le, ta za chi thei ha, ve lo ta, ta cha lo mi cha le ta, cha ta za, Colonizer pachu liata vei hra na thapa va sa class thâ kha na ke ta. Ei pachu he nai za ECM, Assembly rai za clerk ha pahaw ta pakhâ za he va. Cha cha za palôh pana ta. School a he cha private cha pa ta va ta, kwai re cha cha re ta ta. Sâkha 98, June thla pa ha, clerk a pahaw va he ta. Awnano va committee za mai lai ta. Cha ti za clerk ai ta, he lo ma ta. Promotion ka ti mai pei le rai ta. Manager za mai tai ta, account mission za mai tai ta. Cha te kô hra, ei he na chua lo, high school a ta ra ha. Ei high school na tei ta cha ke, te ki ta ei thao pali la ve zu ta. Ei the cha college ta cha, chua lo la sâkha 91 kho ki ta. Chua lo high school lai ha, chua tao thi ki ta, he za vai lai ta. Kô pa. O ta. He ta ma za school mai phu a Doctor Si Thao, u ta he. Sâkha 95 va, March nai pa nai ve paha ta ta, August, sâkha 95 te chua lo za pachu ta, khu la za upa za chi pa, upa grei o lo kho ta va ta, chua lo ta za ve zu ki ti pa hi, o lo ma ta ti pa ai ta za khu chau ma cha, sâkha 96 za mai lai ta, sa nai za ma cha za, ordination mai pei ta. Za ti ti pa hi, kô va ra ve, o ta za ti pa, o chau za, secretary na ra ta za, ai do za zu le ta, khu thiel ta sâkha 94 ve zu ta, do so thao do thao ha, he la ve transfer cha ta. Za ti za school ka ti le pha the na vi ta za, public za, committee ta, ti pa, o nai za, ka ku khei zo ra, kô ma se o thei la, ta za nu pa na ve ka thei ta. Pakha palei kha kai ve kho lai la school pahaw su la thamai ta la, ve zu pala zi cha ha. A va ve sei ta vâ sô pa va ve chi ta, mai hri ta. Ka kha ma ei the cha lei le khu cha ta. Cha ta school he pa ti ti ta. Palôh ta za, chua lo la kô pa o ta, DVC kho the pi va. Minister thei zi pi, DVC mai pei thei khua va, ta pa cha nge. Ta la, he khu la ve zu palôh lu chu cha, kô thao he cha re lu na, o chô re za, private cha hria re ta ha kha cha, tha cha cha ta. Kô thao no la za, he MADC mo pa na khai khei ni tai pi ta. Kô thao e hria sâkha 194 za, DVC status mai kha ta, ve lo sa cha cha, cha ta khu ta cha chô za, re lu na zo ve ka tha lo ma za nai he, hria lo ma cha pi ta, ta nai he, 191 ta school pa ni pi ta, tari nai 4 nai za, appointment mai pei ta, nai pa nai za, nai he function zon hei cha ta, nai 6 ta school pahaw pi ta, cha ti cha za, hria lo ma ta che 191 he, chi thei ta, cha ti cha 190 chô za, he school ai he, ei hria va cha, ta va ha, cha ta, la cha report pei zi ta ra na za, ei hria chi lia khai va, cha cha. Cha ti cha, ei hria chô zo, dua za, ei hria la zo, pha nga sai ta, he school 191 le pahaw ta za, teacher na he, private cha nai za hria zo i, ta la DVC cha ta za, khu hau ta hria zo i, official team za hria zo i, ta la SSA ta za bai ve ve cha hria zo i, ta za, i zo de la he, pachu tu he ka chô za 20, hria ma ta ra cha cha. Ta ma he, teaching staff ai cha, teaching ai cha, pachariah cha pi ta ka pe sa pasari o ta, ta la khokei panai, he va cha cha, cha ne cha, ve zai mai chi tha lo ma na ha cha cha ta, ta nai chi thei he, tha tlau za cha ra lei za, se thei va cha ra lei za, hai va ma thei za, cha ra lei za, ve zai mai chi tha, na cha ke te va, za pi la za, ri khai la cha cha. Cha ti cha he chô zo dua za, team work a cha na ka ti za he tu zo pha ne nge nga sai ta, mai phu za he, he chô zo dua za, ve ka zai bo na mai pei ta, student na zo, hoi za cha pakham za paha va, ve chu chô zo dua za, o ko le za, lo sa ta, teacher ai le ka cha, 188 he, nang ta va se ni che va, ai si ka ha, mai ve paha the ta, i zo suai za, za de va za, cha cha, teacher 21 he, ve paha va cha, ta va ha, ma ta, ri khai pa va cha cha. Cha ta nai he, suai za, pension te o thei cha he, khu ta za, te mai ta, ma ta ri khai cha, 191 a, school pahaw pi ta, School a eima sona va cha, châhrâ va, ai sa thi na da paw va ha, ta chhao dei cha, kô kha kô na hia cha mi zo cha ta cha ta ta liata, ta ta liata, cha ti kô thao chhao cha pare kho za, ai he he ta cha le haw chhao ka se le haw sa pi ta, cha hria khei lo ma pi ta, kô thao thao la deficit da cha na za, hria lo sa ta kô ha li pali cha le ta, he ai he DRDA ta za, DADP fund ta mai se pi ta, Noi pali mai se ta, room pao nai, concrete, RCC se dei ta, class pao pali hei tlao pi, room pao nai mai se cha, chi cha ro thei lei za cha vaw ta, skati le le te mai se la, room pao pali mai se zo, te he pi ta BDO za, cha ti he room pao pali he mai se la cha, office he kô he hia ma sa nai za, hei cha kla chhao cha ma, noi nai kla ta office he mai se ki ta, cha cha common room cha ro ta, headmaster room thei thei lei pi za, computer room thei thei lei pi za, cha ta nai te, patient te, room pao nai he, peimawh sa tlao ta za, thei thei lei cha, za he te, AI kla va, smart class ta kla ta, cha cha, department za, essential zo cha ma chi cha la cha room pao kha he, thei thei na bei sei ta, AI pha la sa pao nai hei pi ta, cha AI pao kha mai pei ki cha nô mai pai ta, cha ti cha cha re za ta pi ta, he extend kei za office pho he la ai kha room kha, extend za room kha pha pha va se thei ne a, mi thong si pa ta ta, e nga zu pi ta, cha cha se le de ka za pa lo no sa, AI mai se da pao nai me za, o ma pu le pi za, pao kha mai se ki ta, cha cha AI la cha cha pa ra za, ho la cha za, pi le phi le se cha cha, AI ma, sa thei ne, pao cha ru ne. Cha ne chi cha cha ta cha so kha he, a su chi lei ma estimate sa te, ta pa cha ta, ru ne peimawh che ma cha to thei ko lei pi za, e pu se ta ba cha cha. Cha staff ai za ho, staff mai za zo de le the ho za kô pi kô nai cha za, ho pi ta. School thao la cha, room thao za nei ta, za za computer room zo nei le ta. He mai le hao zo he, vai chu za he la ta he, bo pi ta mai le ka cha, fan zo he le ka sa te ko le ka cha, te ta sa. He nai he, EM pa nai e bia tu o ta, education mai bo tu so pa ta, cha bo ta he, room, peimawh che cha, ma cha cha computer he, class he, office la ta he, khai chi ma pi ta, computer le ka tong pi mai pe ta, he he, te the cha le za cha ho ta, RCC le he cha, te nga chi le za, se hai RCC thi va, kei ne za cha khe ta za, pru du cha, cha ta he, cha thai phe cha, du kha ta cha khe na ta, Burma ra la, ma ra khe ta cha, cha ho ta ta le pi za, ai hu o ta, a ru mo le le cha, te the cha va, cha cha, le ka tong pi he pi ta, cha te the cha mo le de ka cha, pe te sa, o chao za, o the cha ta ha, khai ma sa cha ta, o the ku le de ka cha, lo ne te sa, cha, ta le ri khai pa ra va, cha cha ta, ta ma le li su cha, building ta ne, kô ka za, ta ma he the cha na be se chi ta. AI cha chi cha ne, rei pi zo thei. Pha sa se RCC se da, pal thao thei cha, cha da, ha, toilet la cha, cha pa cha chi cha le za. Eima, che computer mo thei la ta, ka cha, khai che va cha, cha bo ta, mo pa no chu ha, mai ria lo ma nai ta, mai ve lo ma nai ta, ro pa na ve chu ha, na be se sa cha, cha, a ve khai ta ra ta. Na le ta nai he, vai cha staff he pahrâ ta cha ki ta, zon hai ZTA zo ka ti za, to ka to khom bi za sü the cha lei bo ta, he kha he sü the cha, cha bo ta ve ma ki ta pahrâ za, ro ro khou za, du bi za mo mo za re ru na ta bo ta, ka so ve ta, ta za chu the ta cha ra bo ta, o re cha sla, staff ne na re ka the le o la, vo ta za ta tlei la ta cha bo ta, he, kha za khi za na pi ta, o ma za re ru ne sü le o la, cha ti, cha, a pa thiam program ta ma ne sü za ra de ne ta da, ni ka ma ka cha ma ya pa lo the le za, a kha ha ta na le ba o, ta mai ta de pa rai ta, ta lo che no sa cha, cha, cha bo ta he, ta nai ta, ma so thao na kha cha, i pu ta ti cha ta, ma de ka cha, school close na za, chi ti chao za ka pu ta cha bo ta, admission, reopen, e nei nai za, pa che pa ti na ta, ka ti ma ro pa che, ta ri nai thao he school, pa ho ki o va ta cha, ma de ka cha, office liata postpone kei ta, tari naipa pahawna ta kei ta, cha ta pi ta, tari naipa pa, cha school pahawna na thlâ la, cha za ta pi ta, kha vei healthy program he, staff na za mai sy khei cha cha ta, cha cha lawna sa ta, lei cha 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 pahria padawh lei he, ma he, rei zo aw lei chi ra cha, ba lei la pa cha ta va ta, nai he, a vaw pan va, staff na zo chô, MSDA zo chô, ta le, MADC la ta nu pan zo chô, vei hi hra lei nai za, Khazoh za, kona kona za ro ro mai sy nai he, vaw lei zo vei Khazoh mai the sa ta, khu ka za nau pa cha ro ta mai chi sa za, nai he, pension ta khia thei aw, he zo na ma nau ne vaw he za, na chau la za che vaw sy va cha chai, vaw ha ha, e lo bia, za nai za, e ri thei kha cha sala, ka le he, he va building he, ai parao nai ta sa, nai kau kha ta, hial ma ta, to sa ri scholarship e za, cha nai za, camping e nei khei ria cha ta, cha za lai zo, peimawh ta va ta, he, pu va, ST bei, peimawh sa, ama he, ti pa ze i mi te ta, cha chô pa ne lei za le la nai ka cha pi ta, camping he cha zo rei khai pi ta, lai peimawh pi ta, ti la ma mai sy sai pi ta, ma cha ra ta, lo tu ha ve chau la, ua lo pre sa la, cha ne na ma zi ne, mai ta ta. Cha na la ta va ma, va ma pi ta, ta ma mai ve pa ha he ta, mai ve pa ha he le kha he ni cha re cha, kai chô ko ne sa he, he chi pha la ko ra pi, o chau ta, ba ta la kho hi ta ni za, ma za rei chau ru ni cha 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 pi ta, a ve pa ha no la za le he le ta, he, e dong pa, u si la cha, ma ze i za lo cha pi ta, ma o zu lu ta, ko za ko ne sa pi kai cha, sa chu mu le pi za. Na ti za ma ko ne sa sa bo ko tu ta, he di he da na, ta cha ko ta. Ta na za, ta tha cha la, u lo ne cha re ta ve pre ta, ta mai khai pa pa la ta. Temporary za ma he, kau so nai, kau nai chau he, electric he, ai he, pa ne mu le pi za, permanent za, ko ne sa sa le pi za, kai, khu chau ta, che za, he tu o cha ta va za, ko za, official za tu na, ko ne sa pi kai, sa le za o. Tu nai le ka za ka pu pa na, cha ta po ta, pu pa za, ko ne sa le, ta le za, ne ta ta, tu ho la la za, pi pa ya cho, ve pa he pa ha the, ta la he tu ha cho, khu ha la ha pi mo zo ve zo o the, bo ba zo zo mo ta ba za. Nama la sa te sa sa le o la, he sa ku he ko ne sa pi kai ga, ne tau, ta ba za. Na he pre ze ze si sa cha, cha wo ta, ma pi rei pa la, ma lan sa rei ta bo, he ko mo, ta pi le za. He he, pu va, khun sawm cha si za chau ze i, P&E department, pi pa subdivision na ta za. He, ua ri zo de za, chau ai za, connection, ri mo zo de cha, ma za, a pa ta te pha ri de ha, nai he, pha pa ri ta cha cha, sa te cha, he, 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 he. Cha ta za, cha ri ha, ba, a ri he, ka ka te pa, za mai ta ti he. He, connection sy ne za, sa khao pa ta. Cha connection ha, he, tao de za. A ro de za, ma ti ta khao de, ma ti ta khao ta. Ha, ha, na lo lo lian da. He, le ti ba de za, ti lo se. Oh, speaker la, he, headmaster za, bia vei ta zo du thei phei nai ta, he school he, du du ta za phan he zo, mai ni thei si ma ta, kai cha chu se, e pa thi se thei lei za nau ran ne, tam hi ra pha du ra sa, ta ta pa se thei lei mi za, ama tu, o zo pa chan za zai chu mau thei ku lei pi za, cha tu che pa se lei za, kai headmaster za, a pa ka ko ma chu pu la la, mai si lei za, cha tu nau nei van pha va, nge pa tu pha va ta, nai he, pu, mai pu he zo pa se te ra lei pi za, ama dei ka cha, ama cha cha, ku na sa be ai, si zo, to ta o nau la sa, to ha pi no, cha, ne cha ke ta ha, ai la kha zai pu zau va, pu hla nei o, pi za, kai ta chau la so lo bi e rei mi se za, cha ta la, tam ha za, ama za, a rei de ve pi za, he, e va, Electric la za ti bai za, in hu tu che va, ti za mai cha le he. Si zai cho he, he khun za zo ko zo mai cha ma ta school cha zo pha he mai he ma ta. Lau cha la zo cho ha pi rei na to va pa lau ru ze ta va sa ta. Za za he, electric connection zo, sasa khayo, visa, amai ta za, sasa ne zo tu pi ta. E lo mese ta, school bo, visa lom dia, e rei mese va sa. O, a lo khei na ei ta za kum zai, chu ngit kiru. O, ka pi cha la ta ma he, Bie rei na se, bie zuo zu, ta ta. Hakha ro cha nik cha zo si, cha ma thei na ta, mai nik cha the za sla. Cha bo te mai mau, chu ta zo mai mau, tlan cha za. Ha, sa na thei yo za. Tam ha si, Madonna, Popa va student. Cha cha, ha sa na thei yo vi za, e su ti. Ama thei mi. Chi me dona za ve kha ha, i ve lom he. Dai ta, Sunday school zo ta, ha sa the lom he tu mai ta. Ha ha. Kho ong sei tu ne, ha sa the he tu ma ne ta ha. E ve pa khai cha, tama na ti phan la zo, de ti zo ma pi ta, ta pi re ta chi re pi ta, he pension ta the te ti te ti re tum te ti ne te ta von te, e pa lau ta kha e thei si la, tama, he Sunday school he a ve ti thu nai ta za, no pa na lu pi zo school cha phan he ni sa za mai te lo mai ta, Tana headmaster Benson a to cha, e palôh rai thei cha ma pi ta, a zo bi la ta, school a pi kha pi zo parisa si la, ta zo ha khai cha ma ta ra pi ta, ma de ka cha de pi zo mai de thei cha lei va za, he amai so ai za, pakha ei cha va, tahmâ cha, awnano hyutuh he local church sai za cha pa va, Macha L Vahi, Vahri na pi ta, ti ne za ma za bie reina mai hei khao la za, program tha ha, hmâ lei ki cha sala, tahmâ ama bie reina mai hei yo pi za, e fu pa ta. Ama tu te za, e bei va, e thura mai cha, cha zon cha zon re the za, ama som. Chairman, ta le he MADC ta za EM pana, education na za, PWD, e pastor, ye tu va, khai chinga sa va. Tanoh za he, sâha la châ ta za, MSTA na, ta la, zawh hnai la châ ta za, vei hra pazutu na, vei hra na zydua, ta la secretary za pi he su vei tu na zydua hnoh za. Ama tu che za nang hnoh za, Bei Zisu Krista maih za, lon bia rei thai na za dei ti, mai rei chhao rei ti, a chi a than za. Dei ti, mai pei ram hnoh chhao za lon bia, e rei pa va, chao cha, pachâ ta, rei na ta. Secretary ven tla tanoh za hra no na zo, ta la tahmâ za he, tanoh za mai pension he ta va. Tla nga sa za na va za. Tanoh thie thei va sa na zo he, Khazoh ngiachhiena va se na ta va ha. Bie sao pi cha, cha sala. Secretary ngiachhiena, Khazoh ngiachhiena do na. Tanoh he school tu va pathlie nai za. E bie tu va, awnano la châ no pa che va ta ta la sâha la châ za bie tu na, pana. Keima bie tu va za education. Awpa ta, cha cha, a rao na ta pachâ ta pathlie na, na nang sa va cha, Khazoh za. He secretary ven tla he, mai sa khei lei, he tle na. Ta va he, tanoh Khazoh va thapha, tho khai ta. He secretary ven tla he, kau so kun kau pali ya za vi zu pi ta. Sne za he, hra no na zo. School ke zo ve de ta, middle school za du lei cha, a pha ta thei lei pi za ei kha, meeting hei pi ta. Agenda thei tu ai zo, thei lei pi ta, cha na za. E pin hia mo za mo ta pi ta, zo o he. Doctor Tha a Memorial ta si la ta he, amai chao kha la cha ta za ho ne o he lei cha za. E khu hra da to, e pu tu se va ta si la. E pa se lei ne, mo lei ne, cha za he meeting za ama mai ka chô cha za long a sa za a bro sa na ta chô ha. E rei kha cha ta la. E ta na za he tlu za bon ha, e tai he. Secretary ven tla he, he khu ro, he lu chao, he o ta sa nai cha. Su he ta cha ra sa la de ti rei lei vai za. Kha ha za su he ma khu kha la za mai Pathian nai za he, education yen so he he cha, ba mai ngi ra sa ta he rei ko kha. Secretary bon ha tai ne. Mara va ra ai za, bia chao tu na. Va te, la tan la pa chao la za va te, he Mara va ra, a khua tao, school a khua tao zo. Chu tu va, za pao pa thei ti, e rei zo chô ha mai ne thei the, va za mai ne za the o zo chô za. Che va heu za che long a sai na, ta so cha che na za rei khai pa, che long a sai. Cha L Vahi. Bie pha ngâsâ za mai rei ta châ vei lâ hmeiseih. Teacher la, pha sa la za châ ha, ta ki vei châ ta ra ta. Sala bie la châ hai na chi hu ki va châ sala, school report na za bie reina mai hnei aw vei za Sir K. Chautu senior teacher, MSA tle za, deti e pei ti ru. Ka châ va va na ma rei la. Ka châ va va. Chairman ta he a nei, châ sirasa, superannuation pension pathina program liata bie reih thei aw ta dei pha vaw pi ta, he tu chai ta vaw lao ta. He a nei liata he, ma headmaster, superannuation pathina, pension pathina liata, mi EM za si ngâsâ no va, education EM ta, EMPWD zy nata, MSDA liata ma he la no nata, zy hnei liata, he headmaster, primary to chhao rai ta, middle no chhao rai ta nata, he zy hnei liata he e no zy, high school liata he pension va no zy nata, khitlâh nôpaw no zy a nei, he machâ sirasa, superannuation pathina program ha thei aw ta, he su liata nama vaw khao va ta, ama he tu chai ta, a bie mei ta lâ ti cha thai e. He paw la ka ma thati, tla pi ga, ka ka, vaw pi pi ta, ama thati he, va rei ma ka vaw rei ta, hi hi vaw rei ta, cha khô la lâ chô ta châ ta, bai cha vaw va aw ta khe cha, bai cha aw cha sala, he, headmaster lia châ to ta, ama chhôhkha duasu zy ta, aw nei lia châ zy ta, school lia he thati zy he, he paper ta lei sa vaw, te te pi ta, ka ka, pha ta ta ne, a vaw rei khai lia zy chô ta, pha ta ta ka, chabu a rei lia to ka ta, vaw hnei thei aw va châ sala. Headmaster sirasa thati tla pi cha, a mei cha vaw rei lia va nata pi nei he date na hra 18 thla 5, 2028, Sunday nei ta pi cha ta, a pi ni khi he zy hnei khi liata, zy hnei khi tu vai, tahmâ ta khi parei va se tlai liata, a pi va cha a paw mei he, machâ i tle lei, za he tle ta ne pa ha pai ha cha ta. A nô mei he vi ve no cha ta a phei he chaw hlô va. Machâ pho ama hlâ nei he date 3 thla 5, 1958 cha ta a hlâ tu cha machâ si Chinô lei a châ. A ba ba tina daihti he 12 thla 9, sa nei nia ta, 1970 kô lia cha ta, a ba ti tu cha, Reverend Sela cha, machâ, khi chhôh machâ, a nei na kô he sa, 3 thla 11, 1996, Tuipa local church liata cha. Cha liata ordination a pie tu cha Reverend S.T. Joshi, be tu va Tuipa be cha. Machâ a nei na kô he thla 3, 3 thla 12, kô 20 kô liata Reverend Dr. M. Houchei, ama Hawhpui local church liata, aw nei machâ ta hmô cha. A chuna va liata, kô 1979 liata, class 3, Primary Leaving Certificate, Government Primary School Setlai liata ta pass ta, kô 1974 he, pao charu va he, middle school he, zy hnei liata ta pass ta, 1979, pao hra va he, Government High School Tipa liata, nata, St. Paul High School Aizawl liata, kô 1978 liata, BA, Government Saiha College liata, theipaw daihti thôh lâta ma vaw rei haw ta, BA he, graduate he, Saiha College liata ta pua cha, kô 2005, dai Loli liata school tupa ano tawhta training a patlô châ. He 2031 thla 1, 1929 liata, Pinô Vila Nungsangi Siatlai, a nôpaw chapa liata a y haw ta hnei ta, a pawna zy, he liata heta, a vaw report khai hlâ ta, a pawna zy he bâ vaw mai sala, he liata heta, a nô nata paw nata, a pawna zy ta bâ vaw lai lei ta, he a kô a nei cha, vâhni singa sa ta America tawhta Betheli ta, ama paw ta, camera pho pho ha drone tai ta hnei ta, ano he nei la awpa châ nai ta, Facebook liata chhao rai, YouTube liata chhao rai, Facebook awpa châ nai ta, he eima report nai heta, he headmaster nata lipinô nata pawna zy, he su lei he, a vaw lai nai ta nei cha la na va, bâ vaw hnei awpa châ sala. A pawna zy he papalih phei ta, a paw pakha na va, C. Senki, chapaw châ ta, ama he PharmD, Doctor of Pharmacies a patlô kha va, châ ta 1993 liata a chu su cha, Rajiv Gandhi University, Mysore châ. Panei nata C. Dedena, chapaw châ ta, ama he BE, Bachelor of Engineering, Electrical châ ta, 1991 liata Anna University, Chennai liata tawhta patlô châ ta. Ama Peter Nosin hai chai he Anansi Benha Sorili he class pahra 12 na va science châ ta. Ama he result va ha tha sa. A pawna zy kha si ta ta la ba zu he la. Nô nata paw zy ta bâ vaw lai he la, cha to khu la ta report na pi khu za sa lei. He la he bâ vaw lai nu la. Nei cha la va. Camera, video ta nei cha la bâ vaw hnei awpa châ sala. O he no zy he, ama pawna zy sai ta. Ama pawna zy sai nga sai ta. Doctor pu ha zy, i zy nata, sin hai zy chô he ma. Result na va a ha hai tha cha. Cha nai ta sung kô liata, zei ta bawng tha pi nga sa ne tu zy chô kha. Vaw rei pa thei cha. O, bâ, cha long sai, bâ vaw tu la. Kha no zy kha, ama pawna zy. Ma chu na nata ama thâtih zy châ ta. Chakaona liata a thena zy. ECM Assembly Office liata, he 1998 June liata tawhta, 1991, LADC Manager, Press and Book Room nata Accountant Mission liata vaw hrei haw châ. ECM Presbytery Puipalih liata, Chairman elect he 2002 na Chairman, 2003, 2004 Statistician, 2012 Secretary, nata 2013, 2025 taihta Secretary châ châ. ECM Pastor Band Chairman elect he Chairman, 2022, 2023, Band Auditor, 2008, Secretary, 2016 tawhta 2009, tawhta 2022, 2025. ECM Local Church Setai liata Secretary, 2022 tawhta, tahmâ he 2023 phei ta, ei kha ma ta, a châ lei vei, kha pazao lo ma. BSI Tipa Branch liata Secretary kum 20 vâ nata, 2021 liata dei a hrei châ. Leprosy Mission Tipa Chapter liata Secretary kum 20 vâ nata, kum 2022 liata deikua ta hrei. Zawnhei Band Pastor, Zawnhei Band Mission Secretary 1979 tawhta, 1972 taihta hrei. Sunday School Teacher he beginner tawhta Primary Junior, pitlei taihta pachu khai haw châ. General Secretary MCF Aizawl liata 1974 liata châ châ. Kum 1997 tawhta 2001 Presbytery KTP Tipa Local Church Branch liata hrei châ. Kum 1979 President KTP New Saiha Band, kum 1979 liata Secretary, duty to Hinterland Press, Aizawl, Krizyhpa Hlabu, Tony Solfa, pataosana proof reading a châ va, 1974 liata proof reading a châ. ECM, CCM Assembly, Hlapao Choir Conductor Member he 1975, 1978, first bench taihta châpa châ, kha kha awnanopa liata a châna châta, a hrei hrei zy tah ta. Teacher he theipa lâta, ama bie he vaw reih haw ta. Teacher he New Colony liata, 1980, thla 6 thla 2 tawhta, thla 6, 2 30, 1980 kô taihta hria ta, Headmaster High School Chhôlô he 1991 tawhta 1995 taihta hria. Headmaster Dr. C. Thao Memorial Middle School he Siatlai liata, 24 thla 6, 2021 tawhta, 31 thla 3, 2023, 2023 tata a hria. MSO Headquarter Saiha liata Executive Committee Member he 1981 tawhta 1982 taihta châ ta, MSO Joint Headquarter Aizawl liata Circular Manager, MSO Managing, 1984 liata châ. MTP Tipa Branch General Secretary he 1996 tawhta 2021 taihta châ ta, MTP Siatlai Branch liata General Secretary he 2020 tawhta 2024 taihta, cha cha hriena hreipa a hnia no zy ama châ. He Middle School liata a vaw do tawhta 2021 vâ, a vaw do tawhta school pahao tawhta school tu châ ha no zy dei, a vaw reih kha vaw reih vei pi ta, C. Rasa, LC Becho, TT Vanbeikhai Sia, K. Chhotu, V. Halua, S. Vanlalthanga, C. Tiffany, L. Thamho, TT Benhadosa, LC Rajeni, Hindi teacher châ ta, K. Elizabeth, S. Soma, ST Beichhuasa, SC Poha, Pau, FC Pau, AZ Zobei, PC Ngonhe, Benhala, B. Lalrinmoia, Isak Vanlalchhandama, kha no zy kha, paki tlâ ta, he, âmo ta headmaster fix hi chô ta paki tlâ ta headmaster no transfer posting, a ra sala pachu no zy dei châ ta, pakha deikua cha, Isak deikua cha, vâdinga sa ta ne pahra pai ha, to kha, hei o cha sala. Kô 2021 liata Siatlai Middle School he public school ta padua châ ta, date 24 thla 6, 2021 liata school he pahaopa châ. Panei liata kô 2024 ta deficit dei su liata MADC ta nia phei. School a vaw dua tawhta tahmâ he kô 91 ama hmâ haipa châ. School eima padua tawhta Khazoh ta baona hluhpi pie ta student vâ dua ta a thipa pakha ma aw hrawh pi kô 91 chô liata. Training staff hro tawhta pupa Isika deikua cha vâ dua chi ngâ sâ ta bie râh lâta, 2018 liata nia di pai ha. Kô 2021, 2022 chhôh ta ama school headmaster chhihthana rao liata hlaotlouna ama hmô no zy, kha kha pha ta ta ba nen po chi si awpa châ sala. He he school tu no zy ama stand tei ngâ sapa châ châ ta, cha cha pha vaw reih hi awpa châ sala. Âmo headmaster chhihthana rao liata, school pitlei, chapaw pitlei sa no zy, post graduate MA panei, technical line, MBBS, tahmâ he specialist a chu haipa pakha, technical line liata Pharm.D pakha, Pharm.B pakha, technical line liata thora, technical line liata BE pakha, technical line liata B.Tech training haipa pakha, technical line liata diploma engineering pakha, technical line liata lab technician chanô pakha, Chata graduate BSc chanô pakha, B.Com panei, BA pahra hleipalih, MCA pakha, nata theologian chanô, missiology pakha. Ahrei no zydua high school nata high school a patlô, high school tawhta chô lâ patlô ha no zydua BA taihta sypangawh panei, Army India pheisaih panei, kano zy kha he ama chhihtha chhôh ta, phatleina ama hmô no zy chai ta. He liata he pakhana a do no zy pakha panei aw chi he school a tah tawhta BA a pua ta chai he laiphaw leihnia li. Chata, chatawhta school eima pado tawhta MA a pua ta chai he laiphaw si bie la li. Chata, chatawhta school eima pado tawhta MBBS patlô tawhta, patlô ta chaipa he SDC Abednego a châ, âmo chhôhkha sai chata special ortho, ma Chandigarh liata a chu haipa châ. Kano zydua kha he ama headmaster Sirasa Kuki kô kha chhôh ta, ne chhihthana zy liata student chhôhkha zy chai ta. Cha liata chôta vaw bai khei ngâsâ cha, he ama headmaster he nô pha ngâsâ ta, Kuki kô kha chhôh he pi ta, ei kha ma thi rom hô leina, ei kha ngâ la lam hô cha, keimo school tawhta, school tu pakha kha, chiti châ rei liata, application rei liata chiti ha, cha chata, a rei cha, expense zy ne vaw hnei mo la rei khei thei ma na, kha la kha rei, cha cha, ma ta ei vaw rei khei thai cha rei haw la, chiti châ cha ma rei vaw, to kha rei ta, cha cha, a palôh liata ta ma ta ama na kei he, kei he ne a kha châ tuhpa, aw ra pa, a vaw ta kei sa lali na, ama kei he school kei chai cha pi ta, Kuki kô chhôh, kô kha chhôh hi ta, ei kha ma ta, a pathi ro hi kha ma hmô leina, a palôh tla leina hei kha ma hmô leina na, school regular kha se he va, chata, a staff no zy chata, he baona châ ngâsâ ta ta, school ama pado nei tawhta mai Kuki kô kha, ama he ra chata, cha nai ta he ama rao liata, aw he ngâsâ ta, class zy a la he, se tlai liata tahmâ ta, cha, khata, vaw solo no zy he mo he, Mara la ta, Mara pachu ta, si si a thei ta, sofa pachu ha, tahmâ se tlai, middle school no cha, hla pao pha la ti daihti vei tahmâ ta, ama chhihtha ha rao liata, aw no cha, hla pao pha ngâsâ pa pua ngaw na ta he, a pachu liata, te ma ngâsâ chata, ei lam chairman reisa hawhta, a pakah ma sa pu ha la ni chai li hawhta, ni si thai li hawhta, chata keimo staff no he, ei ngâsâ pi ta, kei cha phai la sei ta, betu no, Priscilla Lezao, ni M Lezao, headmaster ta ne, pu phai to la bei so, ka tai su le rai ne, sei ba te, ma ngâ khai ba ne, ta posting transfer so, ha la la.